Гаврил Васильевич Никифоров Манньыаттаах уола Сыдьаан тардар хаан төрүт аймахтара бааллар. Ол курдук бу Иванова Марианна Николаевна Кыттыаҕа манна биһиэхэ Мэҥэ Хаҥаластан Сазонов Павел Данилович улуус Мэҥэ Хаҥалас улууһун депутаттарын мунньаҕын председателэ Олег Гаврильевич Сидоров, Пантелеймон Пантелеймонович Петров, Анатолий Павлович Николаев биһи музейбыт үлэһиттэриттэн кыттыахтара уонна бу эмиэ хаан аймах Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх эмиэ бу аймахтар кыттыахтара. Онон бүгүн биһи саҕалыыбыт. Кылгастык этэн аһардахха, биһи музейбытыгар Эйгэ диэн бырайыактаахпыт. Бу Эйгэ бырайыакпыт оттон Николай Алексеевич Лугинов биһи музейбыт дириэктэрэ салайыытынан умнулла хаалбыт, ол гынан баран саха норуотугар уос номоҕор тиһиллэн, этиллэн, кэпсэниллэ сылдьар саха норуотун олоҕор суолу хаалларбыт дьоннор тустарынан кэпсиир, кинилэр тустарынан ахтан-санаан ааһар оннук проектаахпыт эйгэ диэн. Ол курдук былырыынтан бу ыарыы кэмин иннинэ Семен Петрович Барашков меценат, атыыһыт, кини туһунан вечер буолбута. Василий Николаевич Токунаев диэн эмиэ биллибит-көстүбүт эмиэ культура да эйгэтигэр биология да учуонайдарын ортотугар эмиэ биллибит киһи туһунан эмиэ вечер буолбута. Онтон бу эмиэ бүгүн Гаврил Васильевич Никифоров Маньяттаах уолун Оттон биһи бары билэбит кини Бос номоҕор аата ааттанар саха саарына тыһыта мецената саха бастакы интеллигент дьонноруттан биирдэстэрэ диэхпитин сөп. Кини оруобуна бу сотору итинниэ сэттис күнүгэр төрөөбүтэ 105 сылын туолар. Аҕыйах хонугунан онон оттон кини Бу төгүрүк остуолбут сыала-соруга диэн кини олоҕун-дьаһаҕын, киэҥ саталлаах санаатын оноотун, киэҥ ыырдаах эргиэн экономика эйгэтигэр хардыыларын уонна бу түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэргэ олорбут олоҕун туһунан сэһэргэһииттэн саҕалыыбыт. Билигин биһи истиэххэйин Николай Алексеевич Лугинову биһиги музейбыт дириэктэрин народнай суруйааччыта. Онон кини сүрүн дьайыыта улахан кэрэхсэбиллээх өнөн биллэр. Оттон сэбиэскэй кэмҥэ биллэн турар биллэр биричиинэнэн кини аата соччо ахтыллыбат уонна кинини хайдах эрэ өстөөх курдук көрө үөрэнии баар этэ. Ол гынан баран ону да таһынан кини аата Манньаттаах уола диэн ону таһыйан, ону баһыйан дьоҥҥо улаханнык биллибит буолан уонна дьон үгүс дьон махталын ылбыт буолан кини аата хаалан хаалбыт уонна төһөтүн да иһин кини умнуллубатах уонна олоххо кыттыбыта, олоҕу тэрийсибитэ, оҥорсубута син биир баар суол буоллаҕа дии. Билигин тылы биэрэбит. Бүгүҥҥү бу тэрээһиммитигэр сүрүн иһитиннэриини оҥорооччу Марианна Николаевна Иванова. Кини бу хаан аймаҕа бу альбом кинигэни бэчээттэтэн таһаарда. Степайын. Нууччалыы үөрэммит буоламмын нууччалыы саҥарабын. Здравствуйте, уважаемые слушатели! Я Иванова Марьяна Николаевна по материнской линии потомок трех известных личностей в истории народа Саха Никифоров Манньыттаах уола, моя прапрабабушка Никифорова Надежда Сергеевна Нэннээһэ, младшая дочь Түөкэй Сергея. сестра Василия Маннеттаха. Прадед Василий Иван Гаврилович, почетный гражданин города Якутска с 1903 года. 31 год был гласным Якутской городской думы, 27 лет директор попечительского отдельного комитета, 16 лет попечитель гражданской больницы, 19 лет член управы, 19 лет казначей управы, заместитель главы города Якутска, участник Союза Якутов 1906 года. Третий прапрадед Михаил Белолюбский, участник Степной думы 1827-38 годов. Я сама 30 лет проработала учителем математики, всегда занималась общественной деятельностью. 5 лет была председателем Женсовета Центрального округа, являюсь участником 13-го съезда женщин республики. Мое хобби – рукоделие, рисование, как у многих женщин. И по ним являюсь участником республиканских выставок. Пишу стихи, рассказы, а теперь книги. Выпустила две книги родословные из рода Маннеттах, братья Васильевы. Две юбилейные книги-альбомы Маннеттах Ола и почетный гражданин Васильев Иван Гаврилович. Уважаемые гости данного мероприятия, сегодня собрались по поводу 150-летия со дня рождения купца первой гильдии, почетного инородца коммерции, советника императорского двора, в сердцах народа, сохранившегося как крупного мецената, Гаврила Васильевича Никифорова Маннеттах Ола. 7 ноября 1871 года в семье Никифорова Василия Сергеевича Маннеттах и Акулины Адамовны Карповой родился сын Гаврил. Сергеевич, младший сын тетя Сергея, Рая, имевшего 300 голов скота из Осыпайского рода. Сергей Сергеевич. Имеющего корни от Мунян Дархана и Дейбакра. У Сергея было семь детей. Самая младшая моя прапрабабушка Надежда Сергеевна Никифорова Нендяня. Родовое место Алас Асыпай, где поныне стоит балаган Василия Маннеттаха, охраняемый государством. И надгробный памятник, присланный Гаврилом Васильевичем своему отцу Василию Сергеевичу, который избирался старостой наслега, был князцом. Его внешность написана в статье Васильева Никифоров, сын Маннеттаха, в журнале «Чонплан» 1992 года за номером 4. Там написано, что он был высокого роста, 2 метра, худощавого телосложения, слегка горбился, лицо длинноватое, вытянутое, похож на скупого богача из рассказа Алексея Кулаковского. Его сыновья имеют прозвище Угон Никулас, Угон Байбал, это Андрей Байбал. А также сыновья Нэнэгэ тоже были высокими. Например, известен рост внука Федора 2 метра 4 сантиметра, которые измеряли, когда он состязался на цехе с известным борцом Лосайком. Гаврил женился в 18 лет на Марии Павловне. Они жили в Якутске. Так как Василий Маннеттах в 1986 году купил дом в Якутске, а в 1989 году имение купеческой жены. 26 лет назначен церковным старостой, где в послужном списке написано, что он был малограмотным, не имел ни чинов, ни должностей. У них было 8 детей, внуки от Василия, старшего сына, Надежды, старшей дочери, и самого младшего Анатолия. Потомки не живут в Якутии. До конца своих дней дожил только Анатолий. По сведениям Харсхала, у Анатолия сын Василий Васильев живет в Аргентине. 27 лет уезжает в Центральную Россию, где пробыл 3 года до 1901 года. Исследователи пишут, что он был в Одессе, Москве, Санкт-Петербурге. И приезжает оттуда с договором с английской фирмой. Для исследователей, тем, кто интересуется, вопрос, с кем ездил, кто охранял пушнину, данную Вашингтоновым. Ответы на этот вопрос в Васильевых. В 1902 году открывает торговый дом с купцом второй гильдии Васильевым Михаилом Гавриловичем Михась Атыгет, который был самым крупным закупщиком пушнины на севере. Об этом писали в газетах того времени, и исследователи пишут, что более 30 лет занимался скупкой пушнины на севере, Ахаянский, Жиканский, Кусьянский области. Имел постоянных поставщиков и налаженную сеть сбыта. Он родом из потомственных купцов и предпринимателей, купеческой династии Якутов Васильевых. Отец Михаила, Гаврил Иванович Васильев, имел лавки, торговое место в Кружанах. Об этом известно из географического атласа Пантелеймона Попова за 1917 год. А основной доход имел от аренды десятка домов отец Васильевых по набережной и улице Малобазарной, которые назывались Васильевские ряды. Таким образом, Гаврил Васильевич Никифоров приобрел команду надежных поставщиков пушнины из северных улусов, также сплоченную, обширную торговую сеть, принадлежащую землякам, а теперь партнерам в лице потомственной и очень влиятельной династии братьев Васильевых. Старший брат Васильевых Иван Гаврилович, почетный гражданин города Якутска с 1903 года, директор попечительского комитета по тюрьмам, главный городской думы, член управы, первый заместитель главы Якутской области. Конечно, в его власти распределение земель, территории города, строительство, распределение торговых мест и многого прочего. Поэтому неудивительно, что магазин был в самом центре города. А также жена Михаила Евдокия Алексеевна Васильева, девичья Аверинская, является соучредителем торгового дома Аверинский К, где имел проценты сам Василий Найментах. Гаврилу Васильевичу досталось значительное наследство от дяди Петра Харче и от Ивана, которые, конечно, стали стартовым капиталом. В 1907 году Михаил Гаврилович Васильев Михайлович тяжело заболел. Поэтому торговый дом закрылся, и в 1908 году Гаврил Васильевич открывает торговый дом Антипин и Никифор в селе Казачье Усьянского улуса с Антипиным, который был вначале приказчиком, затем стал купцом второй гильдии, женившись на дочери известного отца братьев Ксенофонтовых. В 1913 году якутский купец первой гильдии из крестьян староверов Петр Кушнарев выкупает долю Никифорова и с Антипиным организует Северное торгово-промышленное товарищество. Исследователи пишут, выписа родственников из наследников наготовив кирпичи, построил в центре города огромный каменный магазин, рядом большой подвал. В его магазине стали продаваться часть провизии городской управы. И здесь опять мы видим связь с Васильевыми. Также младший из братьев Васильевых, Василий Багуда, переехавший позже в Павловск, имел кирпичный завод в городе, построил склады для Ивана Гавриловича, а также склады для Мехеса Тыгет. Романов. Михаил Иннокентьевич Көмүстээх и Максимов Күүгэн работали с Манньыаттаах Уола до Советов. Михаил Никорданов был Көмүстээх рассказывает. Көмүстээх Мэхээлэ рода Аһыыкай. Мой дед был приказчиком у Никифорова Гаврила Васильевича, но имел свой маленький бизнес, торговал картошкой. В магазине не работал. Но как близкий к Манньыаттаах Уола, был доверенным на дальние поездки. В Тулуне много коммерсантов было. Братья деда в основном занимались строительством домов в городе. На фотографии все родственники из Тулуна. В 1905 под началом руководства Махатта Яковлева работали на Асульевском прииске золота. На фотографии Назара, дед Назарова Семена Николаевича, самый крайний справа, отец академика Ларионова Владимира Петровича. Дед Назарова и другие были подрядчиками, дальнобойщиками. Отец академика Ларионова был учетчиком и писарем Манньыаттаах. Двое крайне слева, стоящие с часами Боре, на цепочке, мой дед Көмүстээх и дед Лукина Ивана Владимировича, Максимов Күүгэн. Күүгэн сам тоже торговал. Прадед по отцу тоже был купцом. Он родной брат купца второй гильдии Захарова Петра Илларионовича. Дом Захарова находится напротив гостиницы Тыгын Дархан. Внук Захарова, Захаров Вячеслав Платонович, исследователь торговли Манньыаттаах Уола, мой дядя, историк, другой наш родственник Романов Николай был Манньыаттаах Уола писарем. Так рассказывает Михаил Никурданов. С Гаврилом Васильевичем сотрудничали земляки, родственники. В архиве хранятся телеграммы, письма по торговым делам, среди них от Заболоцких. Рассказывает правнучка Зинаида Егоровна. По рассказу нашей мамы Заболоцкий Николай Максимович Накуска родился и жил в Первом Толмыцком наследии. Работал приказчиком торговой компании Никифорова. Занимался в основном закупом пушнины. Он был высокого роста, сильным, ловким, выносливым, был рыбаком и охотником. Ездил долгое время по северам по заготовке пушнины. С ним ездила также его жена Елена Николаевна, которая потом говорила, что там совсем другой климат, сильные ветра и трудно дышать. Дома у нас хранится платье до сего дня, сшитое Еленой Николаевной, и воротник, сшитый золотыми нитями. Это воротник от Акулины Адамовны, жены Василия Манньыаттааха. В торговых домах работали ближайшие родственники. На фотографии мы видим зятя Кузьмина Григория Михайловича, мигрировавшего в Китай. Это муж Надежды. Также сидит рядом с Гаврилом Васильевичем моя бабушка Маня, которая в магазине работала кассиром. Через одного Гермогенов Николай Прокопьевич, муж воспитанницы Варвары Капитоновой. Он является двоюродным братом известного Эргиса Гермогенова Георгия Устиновича, основателя якутской фольклористики. В поездках на Дальний Восток, Китай, Япония и дальние дороги на север с ним ездил двоюродный брат купец второй гильдии, участник Нижегородской ярмарки Александров Василий Петрович со своими братьями-купцами. Захар Дыр Александров Алексей Петрович, Белолюбский Егор Петрович, сын знаменитого самарцовского бая Белолюбского Петра Михайловича, отец которого Михаил Белолюбский, участник Степной Думы, голова Амгинского улуса и прихода Пашина. Василий и Алексей Петрович – это сыновья Надежды Сергеевны Никифоровой, родной сестры Василия Манньыаттаха. У Александрова Василия Петровича родственники и земляки из Абаги, Скороводского, Наследников Амгинского улуса. Это Захаров Николай Еникеевич, который женился на Благовещенской Саха. Это была богатая семья, имевшая свой пароход и баржи, и самостоятельно торговавшая с Японией и Китаем. Николай Михеевич также со своими братьями был одним из добытчиков маньчжурского тигра на территории Якутии возле села Вышницы. Его документы хранятся в музее Ярославского. Его сын Виктор Николаевич Захаров первооткрыватель богатейшего в мире месторождения слюды флогопита, является героем Советского Союза в Великой Отечественной войне. Это муж Ольги, младшей дочери моего прадеда Самуила Василия Петровича. Здесь мы видим связь с благовещенскими якутами, торговлю с Китаем, а чаще с Японией, а также маньчжурские сахаляны, которые являются самарцинскими скороодцами. Ну, кому интересна эта тема, тоже отдельная беседа. Верный соратник Артамонов Василий Фомич упоминается в письмах и телеграммах, у которого было прозвище Ретевергаста. Он является участником Союза Якутов 1906 года, так как есть его подпись в телеграмме на имя председателя Совета министров Витте. Но он был оправдан и отпущен после ареста, так как в 1906 году участвовал в первом спектакле на якутском языке на сюжет Олоҥхо Бэрт киһи Бэриэт Бэргэн. Также здесь фотография съезда улусных голов 1916 года, где значится как купец Восточно-Кангаласского улуса. Исследователи пишут, что Гаврил Васильевич свободно общался с фабрикантами и купцами. На карте обозначены места, где указаны склады, лавки, магазины из исследовательских статей и телеграмм. Якутия ранее, до первой половины XIX века, имела выход к Охотскому морю. Существовал сперва охота из Охотска тракт, а затем из Якутско-Аянский тракт, конечно, игравший большую роль в торговле с Китаем, Японией, и даже с далекими Англией, Францией и Крымом. Сотрудничал с китайскими и японскими торговыми фирмами. В 1911 году привез машину Форд и испытал на зеленом лугу. Это фотография из Нюрбинского улуса. Другая фотография, где якутские женщины в кимоно, показывает о том, что с японцами и китайцами. Ну, про общественную деятельность много пишут. 6 лет избирался гласным Якутской городской думы. Служил 12 лет старостой двух церквях, член многих попечительских советов, благотворительных просветительных советов и так далее. Является крупным меценатом, вложил много средств в дело образования родного народа. Это строительство школ, пансионов, бесплатное обучение детей, беднейших родителей, учреждение стипендий для студентов. Стипендиатами были Максим Аммосов, Антон Ярунский, Большаков. И в 1908-1909 году на свои средства построил телеграфную линию Якутск-Охотск, а также участвовал в устройстве Аянского тракта. В 1916 году построили на свой счет Артамонов гараж в Якутске двухэтажное деревянное здание под пансион для детей беднейших родителей. Данное здание стало школой номер 7. Возле школы школа инициировала постройку сквера меценатов. Однако оно до сих пор не осуществилось. Недавно, на днях, нашлись в архиве очень интересные документы по этой школе, где есть чертеж проект и даже расписано овощи. Овощи, хлеб, каши и так далее. Награжден двумя серебряными на Станиславском, Святого Владимира, одной золотой на Аннинской, одна золотая на грудь, третья на шее, несколько юбилейных. В декабре 1919 года с приходом советской власти выезжает из Якутии, но до 1922 года проживает в Тунгусах военно-майского района и перебирается в 1922 году в Японию и Окагаву. Однако после землетрясения 23 года в Японии переезжает в Циндао, в сперва, Китай, потом переезжает в Тайрен, Харбин и Мурманск. Модели В 1945 году начала работать советская разведка, стали пропадать мигрировавшие люди. Группа Владимир Васильевич в сентябре 1945 года, ему 73 года, выезжает в Японию. Дальше пишет, сведений нет. В 26 году к нему выезжает младшая дочь Лариса с мужем Корниловым Георгием Михайловичем на фотографии из журнала «Чемпион». Ошибка. Ну, так Хансхал не видел фотографию Ларисы и ее мужа Корнилова, а тем более жену Чинеке. Жена Чинеке, Анна Ивановна Павлова, это наша родственница по Васильевым. В 1927 году выезжает Мария Павловна с дочерью Еленой. Тогда Мария Павловна, оказывается, договаривается с Гаврилом Васильевичем, своим мужем, о том, чтобы сохранить детей и внуков, он должен отказаться от семьи и жениться, ну, или посочетаться с эмигранткой. В эмиграции Гаврил Васильевич заключает брак с Надеждой Петровной Климовой, дочерью русского эмигранта родом с Вятки. Анатолий в 1933 году женится на русской эмигрантке Клавдии Максимовне. Со мной переписываются многие потомки родственников и знакомых, которые работали с Гаврилом Васильевичем. Здесь вот здесь редкие фотографии Марии Павловны Молодяна с родственниками. Также прислали обложку альбома, которая сохранилась у дальних родственников. Значит, так как было все конфисковано, и обложку альбома. Вот здесь фотографии, которые недавно появились в соцсети. Центау, там сидит Анатолий Молодой, 1924 год, и мигранты. Также глава села Майя хочет воссоздать глава первый макет по современной карте местности Урахала, наследие. Ну, такие. Понятно, что Магнитаху был не один в Китае или Японии. Но достоверно неизвестно, кто был рядом в магазинах, складах, ресторанах, домах и дачах. Говорят, что не китайцы и японцы. Из истории, например, известно, что из наслега Самарсун, первый и второй Скоровский наслега, якутский князец Бартулака, который является предком Баев Белорусских, значит, это его предком белорусских. В 1695 году уехали 400 человек. Это из книги Самарсун. Из книги Самарсун. Пансков же в своей книге «Паспорт пишет о 4000 выехавших не только оттуда, но и из немцев, русов, хамбасов. Известно также из истории, что в XIV веке в Монгол прибыл старец Духаров со своими соплеменниками. Наследие называется. Рудинскими, то есть там жили жители Лохуинцы. Так, это связь с Манчжурией. Когда, оказывается, с Хануринск выезжали в разное время. Также в книге Харисхала говорится о Тимуре, то есть о хане Тимуре. Его правнук Георгий Романович Тимуров отбывал ссылку в Монахове Куминского улуса и жил в доме моего прадеда Самуила Василия Петровича. Там они открыли первую школу. Здесь мы видим опять связь с Василием, Василием Иваном Владимировичем, который был директором попечительского партийного комитета, а также Гантимуровы, которые учили на Дальнем Востоке. Яковлевы, Слепцовы работали у Александра Василия Петровича Подумовича Золото. Золото. Об этом пишется в книге Марфа Потапова Грабышева. Ну, не каждому давали разрешение на добычу золота. Но Александр Василий Петрович был купцом второй пяти. Также в книге Харцхала пишется, что Мария Павловна умерла от голода. Ну, это он переписал, конечно, рассказы людей. Но есть свидетельства. Мария Павловна не умерла от голода, она умерла от старости, от болезни. Так как похоронен в 1941 году воспитанный сын Павел, а также есть две наши старейшины, Анастасия Григорьевна Егорова Мостака, невеста Мамедаха, и Татьяна Дмитриевна Никифорова, потомок рода, которые прощались с Марией Павловной, были ее поводырями. Также есть неточность, что Василий застрелен в 1919 году, однако в 1918 был убит Николай II. Василий сопровождал его и остановился в Тобольске. Должен был выехать с царем Екатериной. В 18 году, значит, такие вот случайные пули. Ну, вот так вот. Очень много историй неизученного у меня так. Надеюсь, что исследователи, ученые дальше продолжат изучать про нашего легендарного отца Владимира Васильевича Никифорова и Дмитрия Спасибо за внимание. Марианна Николаевна бу архыып материалларыгар олоҕуран, дакаастабыллаах материалларга олоҕуран, ахтыыларга олоҕуран, үрдээх элбэҕи үлэлээбит хамсаабыт. Билигин биһи көрүөхпүт бу Лоомтукаҕа, Лоомтукаттан чугас Аһыыкай алааска баар бу турар балаҕаны көрүөхпүт. Бу ватсапынан күүлэйдии сылдьар материал этэ, ону билигин арыйан көрдөрүөхпүт. Бу балаҕан хайдах туруктааҕын билигин. Марианна Анатольевнаҕа боппуруоста биэрээри, Э Николаевнаҕа, үрдээх элбэх историяны чахчылары холбоон ситимнээн, үөрэтэн бу альбомнарыгар уһуруйбута олус Олоҕор кэллибит. Аха кэлдим Погода бригада. Отубу барахтабыт. Бар. Дьон булар маннык бу дьиэлэр бу. Ну, баҕа. Ону сүдү хөхсүтэн миитэ. Тугун хайыыра буолла бытта. А так кини барын маны барытын бэйэтэ ыллаҕа дии. Бытта. Оны били кимиэхэ да тыыттарбат дии. Бу оҕонньор арааһа утуйар орону баҕалаах бу. Манньыттах. Гаврил Васильевич бу арааһа рабочай хобоһолоох. Саҕаларбыт тугун бүтэрээ оҕо диэбит быттыга. Аны Өрүһүүнү көрүүтэ. Тута дьиэн бу былыргы дьиэҕэ грандиозно хоос тутуһабыт дии. Барыта былыргы тутуу. Оны үчүгэй хохсүтэллэр буолар быһыыта дьиэнэн дии. Механикпар. Мен киирбитим, онон бу арааһа уопсай туоҕа быһыылаах. Уопсай зала. Это бу приемный ба? Гостиный дуу хайдах дуу быһыылаах. Барыта ол туох. Эргийэн кэллим дии. Олгут Ону испииригин бутта. Испиир хайан да бар була. Явный бу. Бу араа перекошка быһалах бутта. Перекошка. Ол улахан күстэх киһи тосхиде була. Да. Бу чаҕырдар. Охрана. Охрана коо. Оруннаах инде. Охрана хата коо быһалах бу. Короче, Дьити билигин алааска, аһыгай алааска турар балаҕан. Хайыттан билигин Арастабыт. Аха, баһаалыста. Этим манна. Онно мен. Марьяна Николаевна баһаалыста кэпсээ. Ити балаҕан туһунан вопрос киирдэ. Ити балаҕан туһунан буолан биһи олохсуйбут ыраатта. Начальник департамента по охране культурного наследия диэн Макаров Николай Афанасьевичы кытта кэпсэппитин, көрсүбүтүн уонна хаста даҕаны. Аан бастаан биһиги буолан ол ити балаҕаны реставрациялаары биһи көрдөөбүппүт. Уонна балаҕан находится под охраной государства диэн отдельно дуогабар үһү буолан түһэрдэхтээх. Бу күнү ити балаҕаны ким эрэ ыла сылдьыбыт. Реставрациятын Быйыл Николай Афанасьевич Дуогабар түһэрсибит Хаҥалас балаатын кытта, Лааҥкабыт балаатын кытта онон буолла дьэ балаҕаммыт реставрацияланар буолла. Уонна харчы көрүллүбүт. Онон большая надежда, что ити балаҕаммыт буолла наконец-то Чэ, сири билигин биһиги салгыы Мэҥэ Хаҥалас улуус оройуонун улуус мунньаҕын председателин тылын истиэххэйин Сазонов Павел Данилович. Манна зумҥа холбонон олорор Стефан. Үтүө күнүнэн иһиллэр да? Иһиллэр. Үтүө күнүнэн буолуохтун бүгүҥҥү төгүрүк остуол кыттыылаахтара. Бастатан туран мин Ботан Ойуунскай аатынан Государственный музей коллективыгар махтаныам этэ. Бу биһиги биир дойдулаахпыт Гаврил Васильевич Никифоров аатын үйэтитиигэ уонна кини 105 сылын көрсүүгэ биир сүдү уонна оттон туох диэн этиэххэ наада тирэх буолар тэрээһини тэрийбиккитигэр. Бу тэрээһинтэн онтон саҥа санаалар уонна саҥа этиилэр вопростарга эппиэттэр баар буолуохтара дии саныыбын. Оттон биһиги буоллаан оттон Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Гаврил Васильевич Никифоров биир дойдулаахпыт буоларын быһыытынан быйыл 2021 сылга үктэнэн бараммыт оройуоммут таһымыгар бу Гаврил Васильевич Никифоров 105 сылын бэлиэтиир туһунан оройуон баһылыга Николай Старостин илии баттааһыннаах дьаһала уонна тэрийэр хамыһыйа тэрийэн турабыт. Бу тэрийэр хамыыһыйа чэрчитинэн оттон үөрэх эйгэтигэр буоллун, ыччат эйгэтигэр буоллун, культура эйгэтигэр буоллун, оттон билигин даҕаны үлэлэр тохтооботтор, бара тураллар. Биир оттон сүрүн биһиги бу хамыыһыйа үлэтинэн Гаврил Васильевич Никифоров аатын үйэтитиигэ кини киниэхэ анаммыт кинигэ тахсыахтаах. Бу кинигэ буоллаҕына билигин бэчээккэ барда. Автор Афанасий Павлович Кириллин буолар. Так, ону тэҥэ буоллаҕына оттон биһиги улууспут киинигэр Аллараа Бэстээххэ Гаврил Васильевичка уонна Акипсим Михайлович Кушнарев, Петр Кепсимовичка Кушнаревка киэннэригэр сквер оҥордубут. Бу сквербитигэр оттон памятникпыт бу суолбут сабыллан хаалан пока кэлбэтэ. Ону бу икки бастакы гильдиялаах Мэҥэ Хаҥаластан уруккута Илин Хаҥаластан биирэ Павловскайтан, биирэ бу бастакы Тыллыматтан төрүттээх дьоммут памятниктара итиннэ Аллараа Бэстээххэ киин уулуссаҕа туруохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Оттон салгыы баран эттэххэ бу оройуоммутугар Гаврил Васильевич Никифоров 105 сылын бэлиэтиир бастакы тэрээһиммитинэн биһиги көрдөһүүбүтүнэн Саха театрга театр салалтатыгар Анатолий Петровичтаахха көрдөһөн бу эргиллиэм хайаан да диэн Баһылай Харысхал суруйуутугар уонна Андрей Исаевич Борисов туруоруутугар испиктээкили өссө төгүл хатылаан бу испиктээкили көрүөххэйин диэммит көрдөһүүбүтүн ылынан биһиги оройуонтан 200 киһини сүүстэн тахса киһини киллэрэммит туох баар тэрилтэлэрбит салайааччыларын, общественниктарбытын, бастыҥ үөрэх оскуола үөрэнээччилэрин, оскуола дириэктэрдэрин, барыларын, баһылыктары барыларын хомуйаммыт киллэрэммит көрдөрбүппүт. Оннуттан бу билигин ити үлэ оттон уопсайынан бу испиктээкилтэн хаҕалаан бу үлэ хаҕаламмытын биир улахан сүрүн бэлиэтэ буолбута диэн этиэхпин баҕарабын. Салгыы эттэххэ улууспутугар бэһис, алтыс сылын бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун үөрэнээччитин күннүгэ диэн, ол эбэтэр дневнигэ диэн бырайыак үлэлэтэбит, ол эбэтэр оройуон үөрэнээччилэрэ бары бу дневнигинэн үөрэнэллэр. Бу дневникка буоллаҕына бастакы кылаастан 11 кылааска диэри тематиката тус-туспа. Онно Мэҥэ Хаҥаластан төрүттээх биир дойдулаахтарбыт олохторун, кинилэр тугу үлэлээн ааспыт суолларын кылаас чааһыгар үөрэтэр уонна оҕолорго үөрэтэр литературалары ыйан туран ыйынньыктар уонна кылгас библиографическай ыйынньыктаах уонна кылгас информациялаах туохтары дневниктэри үлэлэтэбит диэн этиэхпин баҕарабын. Бу аҕыйах хонуктааҕыта Баһылай Егорович Харысхал таһаарбыт кинигэтин үрдээх интэриэһиргээн ааҕа олоробун. Бу манна буоллааттан суруллубутунан ким биһиги биир дойдулаахтарбыт ким Гаврил Васильевич Никифоров даҕаны Петр Акипсимович Кушнарев даҕаны, ким Дмитрий Прокопьевич Винокуров даҕаны атасуу ити бары сүрдээх биир ситимнээхтэрин көрдөрөр. Онон биһиги салгыы эмиэ үөрэтэргэ итиннэ үлэлиибит диэн этиэхпин баҕарабын. Аҕыйах сыллааҕыта туохха Хабаровскай крайга Комсомольск на Амуре Ичэ Охотскай муора диэки Яковлев Николай Петрович диэн бу Тыыллыматтан төрүттээх, Илин Хаҥаластан төрүттээх киһи хүрбэ биир хаастаах киһиэхэ уҥуох оттон памятник турбута көстүбүтэ. Вот итиннэ буоллаҕына эмиэ салгыы бу Гаврил Васильевич Никифоровы кытары кини аата ситимнээҕэ, сибээстээҕэ мэлдьэх буолбатах. Онуттан итиннэ салгыы краеведтэр ити өттүгэр үлэлии сылдьаллар. Балаҕаны өттө көрөн аһардыбыт. Балаҕаҥҥа олортон Мэҥэ Хаҥалас улууһа тугу үлэлиирий диэн бука манна мустубут дьон бары вопростаах буолуохтаахтар дии саныыбын. Онтон ити этиэххэ наада билигин биһиги сирин боппуруоһугар департамент по охране памятников Николай Афанасьевич кими кытта Макаровы кытта үллэстибит. Сирин боппуруоһа билигин чопчуланна. А так буллаҕына урукку дьаһалынан 90 сылларга тахсыбыт дьаһалынан чааһына киһиэхэ сылдьар этэ. Ол чааһына киһиттэн билигин именно бу департамеҥҥа көһүөхтээх. Билигин ити регламент быһыытынан суутун кэтэһээтэр. Ол көстөҕүнэ бу федеральнай программаҕа дуу, республиканскай программаҕа дуу киириитигэр Холобурун биһиги итиннэ салгыы үлэлиибит диэн этиэхпин баҕарабын. Оннуттан мин бүгүн улахан махталбын биллэриэхпин баҕарабын Марианна Николаевнаҕа. Марианна Николаевна бу Инстаграмҥа биһиги билсэммит, онтон салгыы кэпсэтэн Марианна Николаевналыын онтон ити вопроска аҕыйаҕы оһохто кэпсэтэн турабыт. Онон биһиэхэ сүрүн консультант, уонна сүрүн бу инициатор буоларын быһыытынан мин бу Гаврил Васильевич Никифоров аатын үйэтитиитигэр кини улахан суолталаах хардыылары оҥоро сылдьарыттан мин астынан туран махталбын биллэрэппин баҕарабын. Эмиэхэ кылгастык итинник баҕарабын. Павел Даниловичка махтанабыт. Дьэ, иннигэр күүстээх былааннаах үлэ-хамнас буоларын бары эрэнэ кэтэһэбит. Билигин былаана салгыы баран иһэбит, тылы биэрэбит. Олег Гаврильевич Сидоровка суруналыыс, суруйааччы, публицист, чинчийээччи, университеппыт саха журналистка филологиятын кафедра салайааччытыгар, Ойуунускай аатынан бириэмийэ лауреатыгар. Баһаалыста. Үтүө күнүнэн махтал буоллун. Бу тыл этэн кыттыыны ыл диэн Марианна Николаевна эппитигэр сөбүлэспитим. Уонна Марианна Николаевнаҕа бастатан өссө төгүл эмиэ махтал тылларын этиэххэ наада бу кини кэнники сылларга элбэх үлэни ыытта. Ити тоҕуһуонус сыллартан саҕалаан төрүттэрин төрүччүтүн оҥорууга уонна ити өйдөбүнньүк альбомнары таһаарыыга уонна өссө буоларан санаан кэллим 1999 сыллаахха ити Илин сурунаалга Марианна Николаевна элбэх бэйэтин дьонун Васильев Иван Гаврильевичтан саҕалаан хаартыскаларын биһиэхэ бэчээттэтэн турар. Ол оччолорго эмиэ биир саха дьонугар улахан арыйыы курдук буолбута. Ол курдук бу үйэ саҥатыгар саха дьоно хайдах олохторо-дьаһахтара, таҥастара-саптара уонна ордук били саха дьахталлара ити бүгүн Марьяна Николаевна көрдөрөн ааста дьоппуон таҥаһын кэтэн олороллоро олус диэн дьону дьон сэргээбитэ, дьиктиргээбитэ. Бу ол аата кырдьык даҕаны биһи атыыһыттарбыт улахан таһымнаах дьон эбиттэр. Ол аата кинилэр бу Япония курдук дойдуну кытта атыыһыттарын эргиэн тутуһаллар эбит диэн ити биир бэлиэтэ буолар дии саныыбын. Ити хаартыскаҕа холобура уонна оннооҕор баттахтарын, прическатын кырдьык дьоппуоннары үтүктэн оҥорбуттара. Ити аата Саха уопсастыбата 19 үйэҕэ, 25 үйэ саҥатыгар Арассыыйа киэн киин уобаластарыттан улаханнык хаалсыбакка, ордук бу Сибиир, Дальнай Востокта буоллун, биһи дьоммут онно тэҥҥэ сайдан испиттэр эбит диэн ити мин санаабар көрдөрөр. Онуоха бу Мария Николаевна эбэһээт Баһылай Дьөгүөрэбис Харысхал Баһылай биһи Баһылайбыт аатын ааттаан аһар, кини хайдах ити үлэтин саҕалаабытын Илин сурунаалга диэн. Онуттан Василий Егорович биллэн турар кини бэйэтэ Аммаҕа Соморсун курдук, Мээндийэ курдук улахан эмиэ историялаах дойдуларга оҕо сааһа онно төрөөн, оҕо сааһа ааһан Биллэн турар, ити номохтору, үһүйээннэри барытын кини оччоттон ыла билэр уонна Баһылай саамай дьиктитэ кэпсиирэ уһун суолу быһа кэпсээтэҕинэ кырдьык киһи интириэһиргээн истэр этэ бу билиҥҥи олоҕу кытта оччотооҕу кэми уонна ордук кини оччолорго ити саха баайдарын, саха астыһыттарын интириэһиргээн ол кэпсээннэри хомуйбута эбит уонна онтон Кини бэйэтэ да этэринэн уонна ити кинигэтигэр эмиэ ахтан аһарбыта, ордук кини чопчу итинэн дьарыктанарга ити 1989 сыллаахха Саха театра вот Анатолий Петрович манна баар, кини бэйэтэ эмиэ кэпсиирэ буолуо, Финляндияҕа сылдьаннар Корнилов туһунан ити саха үс киһитэ Финляндияҕа күрээбиттэрин ол туһунан булан кэпсээн кэлбиттэрэ. Онно Корнилов бу Кытайга Харбиҥҥа сахалары онно ити Гаврил Васильевиһы кытта эмиэ суруйсубутун туһунан баһыла дьонтон ыла ити ити тугу интириэһиргээн аны туран кини бэйэтэ 1993 сыллаахха хаһыа да буоланнар Анатолий Афанасьевич Алексеев Юлия Иннокентьевна Винокурова уонна Сэмэн Ермолаев сиэн өкөр буоланнар Кытайга саха дьонун көрдүү тахсааччылар. Ол онно буолла били бары иһин Өйдүүбүт Семен Николаевич историк Гороха бу сахалар бааллар этэ диэн суруйбуттааҕа. Кини онно били 1905 сылларга бу олоҕурбут этэ. Оччолорго ити хас да Кытай источниктарыгар оннук диэн баар эбит. Ону та араас кэти баһылайдаах бараһа диэн бу эбэҥкилэр, эбээннэр олохторун сахалар диэн суруйбуттар диэн ону эмиэ кэпсээн оннуттан суруйан даҕаны турар, ол туһунан элбэхтик. Ол онтон ити дьэ кэлин аны били сыыйа баай кини оннук саха миграциятын туһунан материаллары хомуйан барар. Онтон биирдэ 1900 ити 97 98 сылларга биһиэхэ редакцияҕа киирэн киирэн этэр. Дьэ, олус интэриэһинэй буолла, бардыбыт диэн массыынатынан арай тиийэн ити Манньыаттаах рынокка тиийдибит. Онно дьэ баран иһэн кэпсиир. Анатолий Павлович эрийдэ. Онно уолаттар рынок арыйа дьоннор складтан былыргы хаартысканы булбуттар. Бу хаартыскаҕа көрдөххө Манньыаттаах уола эбит диэн. Ону чуолкайдааннар дьэ бу рыноктарын монета диэн ааттыыр буолбуттар. Ол туһунан бу дьэ биһи баран кэпсэтэн ону суруйуохха наада диэн онуттан мин кылгас гынан ити хаһыакка оччолорго аргументы и факты на севере диэн хаһыакка эмиэ заметка таһааран турабын. Онтон Баһылай дьэ салгыы ити Саха театрын кытта үлэлэһэн мин санаабар бу биһиэхэ норуокка били этэбит национальная память, историческая память ити төннүүтүгэр Баһылай эргиллиэм хайан да диэн Ити аата даҕаны туох бэйэтэ олох символическай, олус диэн кини мин санаабар саха дьонугар өрө көтөҕүллүү, ити историяҕа интириэһи эмиэ хаттаан эргиппитэ. Ити 90 сыччытын чаһыллар кирбиилэригэр. Онон мин санаабар улахан дьыала. Онтон биһиги былаана редакция ити барын ахтан аһарбыппынан 1990 сыл редакция Илин сурунаалга эмиэ бэлиэ сыл этэ. Ол сыл биһи Илин сурунаал тоҕус биэчэрэ көрсүһүүтэ диэн ыыппыппыт. Онно биир биэчэрбитин Манньыаттаах уолугар анаабыппыт. Ол ити Манньыаттаах рынок Егор Федоров, Андрей Еремеев буоланнар хас даҕаны ити ол тэрийээччи уолаттар кинилэр көҕүлээннэр Аллараа Бэстээххэ кинилэр туох арыйар диэбиттэрэ били сынньалаҥ диэтэ. Ол онно мустаммыт төгүрүк остуол ыытан турабыт. Онно саамай интэриэһинэйэ бу Кыдана Ивановна Платонова кыттыбыта. Мария Кузьминична Гаврилова, Василий Афанасьевич Босиков уонна биллэн турар биһи биллэр историктарбыт кыттыбыттара Егор Семенович Шишигин, уонна ити вообще гражданская или оччотооҕу кэми үөрэтэр хас даҕаны биһи тон краеведтарбыт, историктарбыт онон олус эмиэ интэриэһинэй кэпсэтии буолбута. Ону оччолорго Семен Николаевич Семен Ермолаев устубута. Ол онтон салгыы кини ити дьэ бу историяны чахчыларын хомуйан холобура бу Харбин куоракка тиийэ сылдьыбыта Баһылай. Ити биир хаама кини санаабар улахан ситиһиитэ буолар. Ити ити бэйэтин кинигэтигэр олус диэн бэркэ ону эмиэ түмэн ити киллэрбитэ баар инньэ ааҕыахха сөп. Кинигэ билигин бичик маҕаһыыннарыгар атыыланар. Онон ити кини ити Харбиҥҥа сылдьан чопчу бу кэнники сылларын булбатар даҕаны ол да буоллар кини элбэҕи бу эмиграция, нуучча эмиграцията уонна саха миграцията хайдах олорбуттарын үөрэтэн уонна элбэх докумуону аҕалан турар. Ону ити эмиэ барыта үксэ бэчээккэ тахсыбыта. Ону ити кинигэтигэр да бааллар. Онон мин санаабар ити Баһылай Харысхал улахан бу история төннөрүүтүгэр дьоммут ааттара тиллэригэр улахан үлэни ыыппыта. Оттон уонна биллэн турар бу кэнники кэмҥэ биһиги 2019 сыллаахха Австралияҕа Асклепидот Рязанскай архыыбын баран ону үөрэтэн кэлэн онно Баһылайтан бииртэн хомойбута бу бу архыыпка суруктара Асклепидот Афанасьевич бу Манньыттаах уолун да буолуон Гаврил Васильевичтыын, Корниловтары да Финляндияттан барыларын кытта иһин суруйса сылдьыбыта биллэр. Кини суруктарын Финляндияттан ити Баһылай эмиэ булан турар. Ол гынан баран бу Австралияҕа баар Брисбен куоракка архыыбыгар, Рязанскай архыыбыгар ол суруктар суохтар эбит. Баһылай онтон хомойбута кини мин онно тиийэн баар биир эмит суругу булан бу кэнники Манньыаттаах суолун ордук кини Манньыаттаах суолун хайыырыта дьылҕатын билиэм этэ диэн саныыра онтон ити кыаллыбатаҕа. Ол да буоллар мин ааҕар бу инникитин оттон ити саамай сөпкө этэллэр бу чинчийии үлэтэ салҕаныахтаах. Ханан эрэ биһи саха дьоно эмиэ оттон бу дьоммут эмиграцияҕа сылдьыбыт дьоммут дьылҕаларын өссө чуолкайдааһыҥҥа үлэлиэхтээхпит диэн саныыбын. Уонна ити аһыкай туһунан ахтан аһардахха ити олус диэн мин санаабар биһиэхэ историктар суолталаах сир. Ити билин усадьба, нууччалыы эттэххэ дворянская усадьба диэн ити нуучча сиригэр олус диэн дьэ өрө туталлар, үөрэтэллэр. Онтон биһиэхэ эмиэ холобура ити Манньыаттаах Аһыкай алааска уһаайба Бэйэтэ холобура аҥардас били кини онно олорбут дьон өйдөбүлэ буолбакка бу Саха сиригэр бачча туох дойдуга бу эмиэ уһаайба диэн өйдөбүл баар эбит диэн мин санаабар итиннэ бу музей оҥоруохха наада саха баайын уһаайбата диэн саха манньыаттаах уһаайбата диэн дуу итинник онон ити үлэ баран эрэрэ олус үчүгэй ити чөлүгэр түһэн инник ааттанан Холобура, инньэ сылдьан көрдөххө барыта сөрү-сөпкө оҥоһуллубут. Ити сахалыы балаҕана, нууччалыы дьиэтэ, ити ампаардара, игин барыта ити бэйэтэ архитектурнай туох дии саныыбын комплекс. Ити өттүттэн эмиэ биһиги саха дьоно онон эмиэ киэн туттар сирдээх буолуохтаахпыт итинник бу саха дьоно 19 үйэҕэ 25 үйэҕэ саҕаламмыта итинник туттан дьиэлэрин-уоттарын көрөн-харайан олорбуттара диэн мин санаабар ити олус наадалаах дьыала. Онон Мэҥэ Хаҥалас салалтата даҕаны ити билигин департамент Николай Афанасьевич Макаров салайар, онон итини кини олус диэн бэркэ өйдүүр, онон ити олоххо киириэ диэн эрэнэбит. Уонна өссө төгүл бу биэриигэ кыттар дьоҥҥо барытыгар барҕа махтал. Уонна оттон манна биллэн турар биһи историктарбытын ордук Пантелеймон Петрова ахтыахпытын наада. Кини элбэх үлэни ыытта, ыыта да сылдьар. Ити манна таһаата төлүгэр түһэригэр. Уонна оттон мин кылгастык инник ити манан түмүгүн Олег Гаврильевич улахан махтал. Туох оттон бу Манньыаттаах уола урут аата ааттаммат эргиэмсик игин диэн ааттанан сэбиэскэй кэм саҕана омсолоох соҕустук көрүллэн оннук аата ааттаммат буолан хаалан хаалбыта. Билигин бары араас хаһыат бэчээт наука өттүнэн историческай факторы хомуйан маннык элбэх кэпсээн, ипсээн маннык көрсүһүүлэр бараллара олус үчүгэй. Ыччат, олохтоохтор, төрөөбүт дойдутун дьоно бары даҕаны билэрбитигэр, көрөрбүтүгэр бу Манньыаттаах диэн уола диэн Манньыаттаахтар диэн олорон ааспыттара маннык хаһаайыстыбалаах дьиэ-уот туттан ырыынак эйгэтигэр наһаа элбэҕи оҥорон, ону барытын билигин кэпсиэхтэрэ. Эмиэ салгыы улахан махтал Олег Гаврильевич. Наһаа үчүгэйдик Баһылай Егорович Харысхаллыын итинник баран кэлэн үйэлээх үлэни-хамнаһы хаалларбыккыт наһаа үчүгэй. Өссө төгүл улахан махтал. Салгыы биһиги баран иһэбит. Бүгүҥҥү төгүрүк остуолбут эмиэ биир мааны ыалдьыта. Саха Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын Аха. Тылы беребит Анатолий Павловичка. Аха. Бу бэйэ Көстөр. Бу төгүрүк остуолга мустубут маны тэрийбит музей Директоры барытыгар махтал, ордук бу Ити кэпсиэхтэрэ бары Бу Баһылай Баһылай Харысхал. Баһылай Харысхал диэн Бу дьикти улахан Улуу диэххэ билигин суох буолбутун кэннэ киһи кэлэн барда. Холобур, кини ити сүүрэн-көтөн кэлэн баран хасыһан Гуманеттаах уолун туһунан уонна ол саҕанааҕы биһиги сахалар инники кирбиигэ иһиллэр дьоммут туһунан булбатаҕа, ону эппэтэҕэ, суруйбатаҕа буоллар, биһиги историябыт хайдах эрэ бу бэтэрээ эрэ ыһыллахта кэлбит буолуо этэ. Оннооҕор бу электричествобытын биһиги улуу эһэбит Ленин 1922 сыллаахха ГАЭ олоро диэн улахан программатынан ол ол туһунан биһиэхэ электричество кэлбит курдук оннук өйдөбүл баар этэ. Ити олох дьиҥинэн сымыйа эбит. Бу биһиги улахан баайдарбыт, атыыһыттарбыт бу Сахабыт сирэ тупсарын туһугар, сахабыт дьоно олохторо тупсарын туһугар диэн олорон ааспыт дьоннор кинилэр итини олох бүтүн эрдэ барытын манна аҕалбыттар эбит. Олох ыраахтааҕы аҕана ол электричество да буоллун, телеграф, телефон да буоллун, оннооҕор ити киинэ, киинэ анараатах соҕуруу да кытта манна кэлэн кытта көстөр эбит. Итини барытын олоххо киллэрбит киһи биир сүрүн киһинэн биллэн турар Харысхал. Харысхал. Мин Харысхалы кытта 75 сылтан убай быраак курдук ол иһин наһаа билэр киһим, доҕорум, атаҕым. Ол да быһыытынан хайдах эрэ мин бүгүн кинини улаханнаахтан аһаахпын баҕарабын. Ити дьиэтин туһунан, Аһыыкайга турар дьиэ туһунан үчүгэй кэпсэтии буолаһырытта. Испэктээкил икки тыһыынча сыллаахха тахсыбыта, Баһылай кэлиитэ барыыта 98 сылтан саҕаламмыта. Манньыаттааҕы тэрийбит ити эмиэ биһиги эдэр чэгиэн өйдөөх уолаттарбыт Федоровтар, Еремеевтэр, Борисовтар, Баргавтар олор ол инициатива көтөҕөннөр бу биһиги рынок манньыаттаах атын рынок эрэ булбакка кини туһунан туора үчүгэй пьесаны драманы уһуйан театрга туруордахха өссө күүстээх өйдөбүл хаалыа диэн ол сыалтан кэпсэтии түмүгэр Харысхал диэн драматург баар диэммит кининэн через барытын оҥоһуллубут дьыала. Онтукпут наһаа кэҥээн, кырдьык даҕаны бу биһиэхэ, это биһиги саастаах дьон бу олорор бу элээппэлээх оҕолорго бу кинилэргэ наада. Кинилэргэ наада. Тоҕо диэтэххэ, биһиги олох кыра омук буолбатах эбиппит. Биһиги дьиҥинэн сайдыбыппыт, ырааппыт эбит. Ону баара бу этинньи эттистиир диэн кырдьык даҕаны хайдах эрэ буолара курдук эбит дии. Сэтинньи эттис күнүгэр төрөөхтүүр уонна сэтинньи эттис күнэ кинини уонна Гаврилы да буоллун уонна кини тула Лүчүнү барыта барыларын сүүскэ биэрэн интэриэһинэй буолар да туох эрэ туох эрэ туох эрэ баар Биһиги итиннэ ол саҕана ол Онтуулук хаска өлбүтэ биллибэт этэ, кыра буолан Анатолий уонна хайдах эрэ ситим быстан хаалыах курдук буола сылдьыбыта. Ол иһин аны испэктээкилбит бүтэһигэ сүнньэ финала кыайан эмит тахсыах курдук буолан Улаамтыкаҕа Виталий Никифоровтыын эмиэ бу биһиги аймахха эмиэ манньыаттаах туга аймаҕа улахан айылҕаттан айдарыылаах киһи баар. Онно эмиэ биһиги улаханнык табаарыстаах ону тахсыбыппыт. Ону таххаммыт Виталий бу үлэлии иһиллэбит гынан баран кыайан финалын булбакка иһиллэбит көмөлөс диэн буолта. Биһиэхэ арааһы ханаабытыгар ити олунньуга этэ. Ыгайга таххаары гыммыппыт. Ону Виталий Лобанга буолан кэбиспитэ, олох хаарын тэпсимэҥ. Бу ыарахан баҕайы төлкөлөөх дьоннор кэлэн барбыт быһыытынан наһаа суолу иһи хаалларымаҥ манна эрэйдэнэн көрүөхпүт диэн бэйэтэ онно саха балаҕаннаах этэ онно киһи сөҕү икки чааһы быһа кыырбыта ол кыыран баран чэ Онно биһиги түөрт буолан тахсыахпыт. Өндөрөй барыга Баһылай, Харысхал, Дьарааһын. Уонна онтуолу чэ биэс буолан тахсыбыт эбит. Онтуолу толорбут ким Аммуһап, Айаал Аммуһап, Дьарааһын аҕатын толорбута Герасим Васильев. Уонна ол ким Виталий икки чааһы быһа кыырбыта олох. Чахчы сахалыы таҥнан, туох баар бары дүҥүрүн, оҕуһун барытын кэтэн. Уонна ол онтон бүтэн баран эппитэ Ыраах баҕайы олох бастаан чугаһаппата да сахалыы өйдөбүлүнэн буолар. Чугаһаппата диэн онтон ыраах чэ кэнники кэнники ыраах баҕайы күлүгэ көһүннэ уонна туохтаах чэ уонна хайдах эрэ тоҥхох гынна улаатан чэ туохтаан диэн салгыы үлэлээн диэтэ диэн буолта. Дьэ дьикти эбит кырдьык онтон кэлээт даҕаны бу үс хонугунан премьерабыт буолуохтаах этэ. Ону кэлээт даҕаны дьэ ол финалым хайдар финалы бэтэ тахсан кэлбитэ. Онно ол театр баҕата. Театр баҕата бу билиҥҥи биһиги тыыннаах сахалар баҕабыт. Манньыаттаах уолун курдук биһиги итеппитин курдук биһи сахалар дойду тупсарын туһугар, дьоммут олоҕо тупсарын туһугар чахчы үлэлээбит дьоннор, чахчы охсуспут дьоннор суоллары иистэбитэн бу бүтэ хаалыбыттар. Ол быһыытынан олох кыра оҕону киллэриэххэ диэн. Дьиҥинэн ол кыра оҕо баара биллибэт, онтуолук оҕоломмута оҕоломмотоҕо биллибэт. Кэннин харысхал барахсан ол антах Америкаҕа дуу, ханнар Австралияҕа дуу, онно баҕар баар буолуо диэн бэйэтэ баҕаһын аллаах этэ барбыт киһи диэбитэ да кыайан барбатаҕа. Ол быһыытынан ити бүтэһигэр кыра оҕону театр киллэрбитэ. Тоҕо диэтэххэ, маннык сырдык өйдөөх-санаалаах дьоннор суола-ииһэ буолбутаан алыахтаахтар. Өскөтүн ол кинилэр Куһаҕан тыллан эттэххэ, оҕо уруу кинилэртэн хаалбатах буоллаҕына, бу биһиги тыыннаахтар ону салгыахтаахпыт. Ону вот Биһиги тыыннаахтар салгыахтаахпыт ону. Онон мин тугу этээри гынным? Бу билиҥҥи бу эдэр ити атыынын эргиэнинэн дьарыктанар дьоннорго этиэхпин баҕарабын. Дойдугутугар Хайдах эрэ дириҥ баҕайытык өйдөөх, ол бүгүҥҥү тугу эрэ атыылааммын перепродажа биһиэнэ барда, ону атыылааммын дьэ бэйэбэр харчы киллэриммин байыам-тайыам диэн буолбакка, бэйэ туһугар буолбакка, хайдах эрэ ити олорон ааспыт ити Гаврил Васильевичтаах курдук, Кырбаһааҥкын курдук, Хэрбэгэ курдук улахан улахан атыыһыттарбыт. Кинилэр олохторун, олорбут олохторун, кинилэр бу оҥорон ааспыт оҥкулларын хайыннарыахха наада. Бу саха сирэ тупсарын туһугар диэн. Бу биһиги аҕыйах ахсааннаах сахалар олох тупсарын туһугар диэн. Ол туһугар охсуспут дьоннор бар ити. Эбит. Бу харысхал барахсан сүүрэн-көтөн булбут докумуоннарыттан иһин көрдөххө. Бастаан спектакль тахсыбытыгар тахсыбытыгар бырастыы гын, коммунистар муну утарбыт буолбуттара. Бу барыта һымыйа диэн. Бу өстөөх диэн. Бу норуот өстөөхтөрүн эһиги Сэбиэскэй былааһы утары охсуспут дьоннору эһиги тоҕо бу айхаллаан уруйдаан таһаараҕыт диэн. Ол дьыалан туоттар буотах. Сэбиэскэй былаас бу ханнык да былаас диэн буолбата. Именно бу биһи дойдубут тупсарын туһугар, сахалар олохторун тупсарын туһугар туохтарын да кэрэйбэтэх. Бу Гаврил Васильевич бэйэтин үбүнэн харчытынан бу Тыыллыма нэһилиэгин олугун барытын төлүү олорбут киһи. Анчахай буотах да. Билигин биһиги онно киирбит кыахтаах киһи бар, буолуохтаах. Баара бар буолла чыбырастыыр, наһаа үчүгэй Бэйэтин үбүгэр харчытыгар икки сылы быһа сүүрэн көтөр. Уйбай Иванович Кыракин кырдьык быйаа сахаларга улахан көмөлтөлөөх губернатор кэлэн бараахтаабыт. Бу кинилиин кини бу Манньаттаах уола кини били суруйбут көрдөһүүтүнэн бу граф сүүрэн көтөн Тыыллымаҕа оскуола астара. Ону туох дииллэр ити ол саҕана ким Екатерина батты ыраахтаабыт императрица этэр өскөтүнэн харчыны бартын уйунар буоллаххына оскуола тутуутун уйунар буоллаххына онно пансионат тэрийэр онно үөрэнэр оҕолор астарын таҥастарын барытын уйунар буоллаххына онно тэриллэр пособие кинигэ ол быраан тэтэрээт туох бу паарта остуол устууну барытын уйунар буоллаххына уонна учууталлар хамнастарын эмиэ уйунар буоллаххына баһаалыста туттарар диэн. Ол аата Тыыллыма оскуолатын олох баар үбүн харчытын барытын бу. Манньыаттаах уола Гаврил Васильевич бэйэтин харчытынан үбүнэн барытын туттан олорбут. Ол биир оскуола буолбатаҕа. Кини хас да оскуола туттарбыт киһи. Аны 9 сыл манна куоракка бу таҥара дьиэтигэр ыстаарасталыыр дии. Ыстаараста диэн ол дьиэ дуоһунас буолбатаҕа. Ол аата эмиэ кини бэйэтин үһүн харчыттан угар. Аны ити биһиги улуу уолаттарбыт Максим Омуоһап буоллун, Уйдускай буоллун, Исидор буоллун, Ыстабаан Баһылайап буоллун, ити кинилэр үөрэхтэргэ эмиэ наһаа көмөлөспүт киһи. Омуоһап ханнык эрэ барбыта иннэ амбарнай кинигэтин булбуккут да? Амбарнай кинигэ баар. Онно бу ити Омуоһап ханнара барарга эмиэ проеһын проеһын туохтаспыт киһи, төлөс төлөспүт киһи. Өссө онно уруктаах амбарнайга Алексей Алексеевич Кулаковскай биир мөһө харчы иһиэ сылдьар диэн. Ханна эрэ хоту хоту экспедиция бараргар Онтон аллара күө суруйбут. Бу хас эрэ сыл буолан баран Алексей Алексеевич кыамматын быһыытынан бу иэһи киниттэн сотобун диэн. Амбарнай кинигэтигэр бар. Ол баҕалай аҕалаһа лүттэ матаҕайдаах улахан үчүгэй баа кинигэ. Бу сырдык өйдөөх санаалаах дьон буолуохтаах. Биһиги тулатыннык үөрэппиттэрэ баай буола өстөөх Атыыһыт буолла даҕаны бу эмиэ туох дьадаҥыны бартан суруллан сиир киһи диэн оннук урукку былаас оннук өйдөбүл үөскээтэҕэ. Дьиҥинэн оннук буолбатаҕа. Онон чыннааха оннук тойоҕохтоору гынным быһыылаах. Бу мин харысхалга олох олох мин киниэхэ сүгүрүйэбин Баһылайга. Уонна бу дьыаланы алгыы барыахтаах ити дьиэ уот туһунан наһаа үчүгэйдик кэпсэтии барар турар эбит. Сөп дуо? Ити буоларын саныыбын ээ. Ити дьиэни Николай Афанасьевич үчүгэй оҕо сырдык сырдык өйдөһөн олоҕо. Мин аабар туттарыгар диэханыыбын, эремиэнэтигэр диэханыыбын. Уонна ити тыыллыманы дьэ бұл мин мин баҕам тураттан буолла. Онтон көннөрү баҕа буолла. Тыыллыманы итини туора сыантыр оҥоруохха баар эбит. Ити дьиэни уоту үчүгэй баҕайытык өрөмүөннээн, олох иһин таһын туохтаан иһигэр итиннэ Бу биһиги билиҥҥи атыыһыттарбыт диэн эбитэ дуу, бу торгуобай палаатабыт эбитэ эбитэ дуу, итиннэ тиийэн ити улахан дьоннор олорбут дьиэлэригэр онно олорон эрэн туор улахан түмсүүлэри, туор улахан сөбүлэһиилэри ыытар туора сыантырдарын оҥорор киһи баҕар ити ити олорон ааспыт биһиги дьиҥнээх сахабыт туох охсуспут этиспит дьоннорбут салгыннара кинилэргэ хайдах эрэ баар туох эрэ өйү-санааны үгэни күүһү биэриэ этэ диибин. Онон ол дьиэни эрэ бассабыы гыммакка итиннэ туох эрэ именно бу биһиги сахабыт хайдарын туһугар диэ. Бирде хайдан наада сахабыт сирэ. Үчүгэйдик олоруохпутун наада. Хайда эрэ билин кыбыстабыт ээ биһиги. Сөп туга. Хайда эрэ баай баҕай дойду олоробуккунан барар. Туохпут эрэ тиийбэт курдук. Онон чэ манны таба өйдөөн биһиги аҕалар диэн улуу омукпут. Мудрай омукпут. Мэнэ омукка итинник олоҥхо курдук улахан баай бэриллибэт. Ол быһыытынан биһиги өйбүт-санаабыт диэн олох бу куйаарынан хамсыыр өйдөөх-санаалаах дьоммут. Ону сөпкө туһанан бу биһиги олохпут сайдарыгар Итиннэ улаханнык хайдаары түмсэн, сүбэлэһэн үлэлиэхтэрин наада уонна бу барыта биллэн турар бу бэлээппэлээх бэһис кылаас оҕотугар ананар. Ол биһиги диэн харсыҥыбыт онтон арыый кылгаабыт дьон кинилэр бу харсыҥҥа дьон онон бу оҕолорбут бу хаартыскаҕа көстөр олох олохтоон уордьан мэтээл буолан олорор биһиги Сахалар, сахалар, улахан сахалар кинилэр олохторун салҕаатыннар, кинилэр өйдөрүн олордуннар уонна ол курдугунан биһиэхэ бэйэтин дойдуга туһалаах дьон буоллуннар диир. Анатолий Павлович, сырдык санаан иһин бу эргиллэн хараан диэн спектакль манньыктаах оруолун толорбут. Ити Баһылай Харысхал кэлигэр буруйбута наһаа үчүгэйдик. Аан бастаан атыыһыт бизнесмен уолаттар булан ылбыттар хаартыска ити Андрей Иванович эмиэ этнаһарга Сону этнаһардаабыппыт. Ол спектакльга бар. Спектакльга бар. Онон икки тыһыынча тахсыбыт олунньуга. Ол кэнниттэн меценатство диэн баар буолбута. Ол гынан ол меценатство тоҕо эрэ ити манньыктаах уолу үчүгэйдик хаастаабаттар этэ. Дьиҥинэн оттон барыта кини ити ити улуу оҕонньотторбутуттан, улуу дьоннорбутуттан тахсыбыт дьыала буоллаҕа дии. Меценатство диэн. Ол быдан холобур ити Ол кинилэр өҥөлөрө буолар, билиҥҥи аҕыйах буолар. Дьиҥинэ ити улуйоннору туох даҕаны все курдук. Англия, ньиэмэс улахан туох баһаардарыгар бараннар кыттар дьоннор буоллаҕа дии. Ынырык буолтах, билигин оннуктар бааллар дуо? Ол ханна эрэ Россияттан, билигин дойдуттан аҕала-аҕала онно-маны перепродажа оҥорор. Ити диэн кырыл. Олох этэбин, олох күүстээх, ырааҕы, үйэни үйэни сөгөрөр. Өскөтүн өскөтүн манна өссө өскөтүн революция буоллар, билигин биһиэхэ тимир суол эрдэ кэлбит буолуохтаах этэ. Мантан Дьокуускайтан хайааннар. Ол барыта суота, оручуута барыта оҥоһуллан Уйбаан Иванович Крафтка киирэн барыта манньыаттаах Баһылай Гаврил Васильевичтаах бары түмсэннэр оҥорбут дьыалалар. Харчыты барыта төлөммүт дьыала. Ол барыта ыраахтааҕыга императрицаҕа тиийэн баран бу революция буолан сэтинньи дистиир кэлэн ол тохтоон хаалбыт. Дьикти батах. Дьикти. Бардаахпын. Наһаа элбэҕи этиэм этэ даҕаны. Кэбис, киһини Пантелеймон Пантелеймонович, барбыт суох. Потом. Ирина Никифорова. Биһиэнэ дуо? Эмиэ суох мантан гына Спросите у нее. Литературный музей научный сотруднига. Анатолий Павловичка махтаныаҕым. Манньыаттааҕар тыыннаах бэйэтинэн оонньоон көрдөрбүтүн иһин саха норуота билигин Анатолий Павлович оонньообутунан билигин билэр. Кини манньыаттаах буолар. Ону махтаныам бүгүн кэлэн манна. Үтүө күнүнэн Таах үбүлүөйүгэр анаан тэрээһиммитин ыыппыппыт уонна маннык мин өтө син кыраайы үөрэтиигэ кыттыһабын. Онно ити бастакыннан эмиэ Харысхалы ахтытынан Тоҕо диэтэххэ, киниттэн маннык эмиэ туоһулаһа сылдьыбыт, кини итиннэ манньыаттаах үөрэтэр кэмигэр бу киһини билэҕин дуо диэн. Ону уопсайынан бу Аверинскай Николай Алексеевич диэни кини үөрэтэрин үөрэппэтэхтэ, ол гынан билэр этэ, кумааҕыларбар баар баар өйдөөн көрдөхпүнэ этиэм диэбитэ. Мин бу Аверинскай Николай Алексеевичы тоҕо дьиктиргээбиппиний диэтэххэ, тоҕо диэтэххэ, Аҕыс сылтан гран сүүйэммин Таатта Поповтарын үөрэппитим. Онно ол Аверинскайдар или Аверинский, или Аверинский диэн Николай Алексеевич, кини быраата Александр Алексеевич диэн баар. Онтон бу Марианна Николаевна ити альбомнарын көрөн тураммын, онно Аверинскайдары кытта ити Нахаас атыыһыт Васильев бастакы кэргэнэ эмиэ Аверинскай эбит. Аны бу хантан кэлбиттэрин билээрибин эмиэ даҕаны Ньүүйэн диэн тыллаах архыыпка документ туох отон туохтаммыт уматыллыбыт этэ. Ол да буоллар бу тугун Аверинскай Николай Алексеевич тугун Аты 1874 сылтан билиҥҥи курдук призыв диэн баар этэ, байыаннай байыаннай службаҕа ыҥырааһын, онно оҥотторбут хата материалын буламмын бу киһи кимин-тугун билбитим. Уонна кини туох ити альбомнарга иҥэн ханна барытыгар арыллар, сэбиэскэй былаас кэмигэр кини аата ахтыллыбат, тоҕо диэтэххэ Пепеляев Армиятыгар хаччы туохтаабыт уонна өссө эбиитин бу ол Кытайга күрээбит диэн дии. Ону бу Манньыаттааҕы кытта кинилэр сүрдээҕин билсэр дьоннор. Олох инникиттэн даҕаны аны бу альбомнартан ити ордук Баһылайыптарга анаммыттан дии Марияна Николаевна. Аверинскайдар буоллаҕына уопсайынан олорбуттар эбит бастакы Нөрүктээйигэ, ол аата Павловскайга. Ону Павловскайга итинник краеведтары көрдүүһүкпүн диэн эмиэ тэринэ сылдьабын. Оттон Мэҥэ Хаҥаластар баалларынан эттэхпинэ, мин Мэҥэ Хаҥаластар атыыһыттарын эмиэ дьиктиргиибин. Ону хомойуох иһин Боверинскайдарбын да буоллар, Соловьевтарбын да буоллар, тоҕо эрэ улаханнык үөрэтэр киһи, көмөлөһөр киһи көстөн биэрбэт. Оттон манньыттааҕы этэр буоллахха, мин ити олорон эрэн толкуйдуубун, ааҕа сылдьан эмиэ толкуйдуубун. Тоҕо эрэ олох эдэр эрдэхпиттэн истэр этим, наһаа дьиктиргиир этим, маҕаһыынан турбут да иһирин, ону дьэ уонна били Японияҕа дииллэр этэ оччолорго сахалары көрсөн баран ыйыппыт турар дуо диэн, ону турар диэн үөрэ-көтө кэпсээбиттэригэр чолох сайдыбатах эбиккит диэн. Ити олох уруккуттан норуокка ити кэпсээн куруутун баар. Ону киһи төбөтүгэр оҕо да сылдьаҥҥын хатаан хаалаҕын, ону дьиктиргиигин. Дьэ бу Аверинскайбыт буоллаҕына ити Курашова уулуссатыгар бу маннык сүүрбэһис кварталга, бу маны эмиэ ити Поповтарынан интириэһиргээбитим бу Попов Пантелеймон Васильевич тыһыта 905 икки сылтан саҕалаан биэһин сэттэҕэ бүтэрбит үлэтэ отуттан тахса сыл буолан баран 2009 сыллаахха бу баара-суоҕа 300 экземплярынан тахсыбыта. Вот. Уонна бу туохха ити энциклопедияларга эҥин киирбит дааннайдар. Сөп. Онтон бу манна ити маарин эттим дии Михас атыыһыт диэн. Кэргэнэ Евдокия Алексеевна Аверинская 1906 сыллаах диэн уонна бастакы Нөөрүктэйэ диэн. Ити Марианна Николаевна тугуттан альбомуттан баар. Бу Аверинскайбын бу эттим дии Александр Алексеевич Поповтарга туох сыһыаннааҕый диэтэххэ, кини Иван Васильевич народнай худуоһунньукпут Попов собус-соҕотох эдьиийин кэргэнэ, өссө Иван Васильевич бу Александры табаарыһа, ону илдьэн бэйэтин эдьиийигэр сыбааттаан бу кинилэр манна кэлэн куоракка олохсуйбуттара. Мещанскай обществоҕа киирэн баран чэ уонна ити убайын тугар маҕаһыыныгар үлэлээбитэ. Бу биллэр хаартыска ааттара-суоллара эҥин барыта баар. Аверинскай бастакы кэргэнэ Мария Васильевна эмиэ 1906 сыллаахта сэлликтээн өлбүт эбит. Ити сыл уопсайынан ити саамай Аверинскай сайдар кэмигэр быһыылаах көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй тугу булбутум пресс-курант бу аҕыйах лииһирэ итини национальнай библиотекаҕа баар тугунан туга атыылаабыта тугу отон рекламнай туох билиҥҥи курдук прайс лиисиҥин диэбит курдук дьэ бу ити бара Ахтан аһардыгыт олох сайдыы эрдэ кэлбитэ диэн моментальнай аппарат диэн кодак эҥин диэни биһи бу үөрэхтээх төрүттэрбит бары билэллэр этэ граммофоннара диэн эҥин диэн өссө фотоаппарат арааһа дьэ бу бу кэмнэргэ өссө бу худуоһунньуктарга аналлаах кырааска арааһа барыта баар. Ол иһин бу Аверинскайдар уонна Иван Васильевич олох инникиттэн табаарыстыы буоллахтара дии. Иван Васильевич бу маҕаһыыҥҥа куруутун сылдьара чуолкайданан тахсар бу. Аны манна хайдах курдук куобахтаан араас хотугу биһи балыктарбытыттан оҥоһуллубут кэнсиэрбэлэри атыллыыллара эҥин туох да олох киһи бу прейскураны көрөн олорон саллабыт. Холобура наһаа даҕаны бары барыта баар эбит, наһаа даҕаны сайдыбыт кэми барытын били разрушим, но не смогли построить диэбит курдук. Аны бу Кэнники хаартыска бу Поповтар аймахтар биэрбиттэрэ бу Аверинскай ити быраатынаан олорор аттыгар кэргэнэ иккис кэргэнэ Екатерина быһыылаах, ол аттыгар уола Иван олорор. 19 сыллаахха бу дьэ маҕаһыына умайар, аны онтон национализация буолан туох баар бу тугун ылбыттарын кэнниттэн олох туох буолуо манньыаттааҕы кытта биир кэмҥэ барбыт да буолуохтарын сөп уонна бэйэ-бэйэлэригэр сүбэлэһэн сырыттахтара дии. Уонна уолун илдьэ барбыт диэн миэхэ Харысхал кэпсээбитэ. Ити кини кинигэтигэр уонна ханна эрэ ахтыыга манньыаттаах кэннигэр жена эҥин диэн баар кэргэнэ диэн окунан баран ол бу Екатерина эрэ атын эрэ этэр кыах суох аата оһоруллубатах. Вот. Бу бу сурукпут таҕыста дии. Бу манна бу эмиэ биллэр ити стендэҕэ эмиэ турар хаартыска ити сахалар, ону ити нуучча ырайдаах ити Гаврил Васильевич кэннигэр арааһа ити Иван турар быһыылаах диэн сабаҕалыыбын. Иван Аверинскай диэн холобура били Финляндияҕа күрээбит сахаларга хаччы хомуйсуутугар кини эмиэ кыттыспыт уонна Манньыаттаах ити Харысхал кинигэтигэр баар Аверинскай оҕонньор өллө диэн, ол аата 1936 сыл бүтүүтэ 37 эбэтэр ити сылларга 38 в общем Хасан күөлгэ туох инньэ даатата хомойуох иһин суох, ону Харысхал баара буоллар киниттэн чуолкайдаһан хаалыах хаалыам эбитэ хааллаҕа дии. Ол гынан баран син биирчэ 36-37 диэтэххэ бу киһи Аверинскай төрөөбүт уонна өлбүт сыла син быдан чуолкайданан тахсар буоллаҕа дии. Аны өссө биир маннык үөрэппит таатылартан балапааттар, аатырар балапааттар сиэннэрэ Михаил Григорьевич Слепцов диэн баар. Бу киһи оҕолоро аҕаларын 1967 сыллаахха суруйбут ахтыытын кинигэ гынан бэчээттээн таһаарбыттара. Олох буочарын уларыппакка хайдах оннук били туох сканердаах фу копиялаан диэххэ сөп буоллаҕа дии. Наһаа кыра гынан баран наһаа туһалаах кинигэ. Онно көрүҥ эрэ бу Александров, Соловьев, Харитонов и Яковлев диэн Иркутскайга 1918 сыллаахха көрсүһүү. Бу Москваттан ити революция били олох алдьаныытыгар бу төннөн иһэннэр бу кэлэн иһэллэр. Александров диэн бу Амма киһитэ, Тарас Елисеевич диэн заслуженный врач буолбута. Бу Соловьеву пока билбэппин, Харитонов Петр буоллаҕына ити Алдан золотоҕа эҥин үлэлээбитэ. Бэйэм тугунан ити үөрэппиппинэн диэтэ бу Яковлев диэн манньыктаах күтүөтэ Елена кэргэнэ. Өссө ол 18 сыллаахха бу маай бастакы туох били улахан лодкаланнар куортамнаан онон кэлэллэр эбит. Онно кимнээҕи кытта айаннаабыта эмиэ дьонноро барыта наһаа дьиктилэр. Москвин Николай Николаевич даҕаны Москваҕа 18 сыллаахха ити били улахан соборга бара сылдьыбыт кэнники репрессияҕа муҥнаах эмиэ бу биһиги ыччаппытын үөрэппит, өйдүү-саныы, ол иһигэр Суорун Омолдоон туох да наһаа таптыыр учууталлара. Вот, оттон бу Яковлев буоллаҕына Москваҕа ол кэмҥэ ити Слепцову кытта үөрэммиттэрэ, баар кими кытта бииргэ олорбуттара уонна манна этэн аһарыахха наада, ол ааттаабыт уон чугастык билэр дьонноругар да үксэ Мэҥэ Хаҥаластар курдук көрбүтүм, ол аата бу оҕолор үөрэххэ баралларыгар Заречтан ити манньыаттаах оруола улахан буолуохтаах диэн. Аны манна чуолкайдааһын киирбитигэр бу кып-кыра ахтыы кинигэтиттэн Ксенофонтов Павел ханна үөрэммитэ, хайдах сылдьыбыта ол эмиэ тахсан тиит арыыларга барытын биллэрэн үөрүү-көтүү бөҕө буолбуттара. Шанявскай аатынан народнай университет ону били туохха МГУ-га көрдүү сылдьыбыттар этэ. Онон булбуттара. Бу маннык курдук суруйар, холобура, бу Иван Алексеевич Афанасьев, Захар Андреевич Яковлев, дьэ итинник бу маннык Харитонов, Александров ити врач 1965 бу хайдах өлбүт. Бу маннык дойдуларыгар кэлбиттэрэ, оннооҕор ханна тиксибиттэрэ эмиэ биллэр. Ити уу кэлэн турдаҕына ити биһи үөрэммиппит курдук буолбатах туохха Кушнаревтар игин ити баһаар диэки. Аны бу манна кинилэри кытта айаннаабыт эбит Евдокия Манньыаттаах кыыһа. Билэргит буолуо Яковлевы кытта кинилэр кэнники оттон холбоспуттара уонна ити үс оҕолонон баран оҕолоро өлөн иҥэн ону тоҕо эрэ истибитим баҕар сыыһарым дуу Марьяна Николаевна Евдокияны били хаайыыга оҕонньор хааллыбытын кэнниттэн маннык ой Елена аха подпольеҕа уганнар онно тымныйан өлбүтэ диэн баҕар сыыһа өйдүүрүм буолуо оннук курдук диэн эмиэ ааҕан аһарбытым сөп Диаконап бу эмиэ учуутал Харитонов итиэттим дии, дочь купца Никифорова Елена диэн. Тимофеев Терешкин диэн оттон биһи поэппыт. Дьэ бу маннык уонна бу дьиэни буоллаҕына ити барыта седьмая школа диэн буолар. Седьмой школа буолуон иннинэ бу пансион иҥин дьиэ. Ол кэнниттэн педтехникум этэ. Бу билигин туохтаатахха ити сурулларынан чуолкайдаан көрдөххө Белинскэй уулуссатыгар. Уонна бу дьиэ биһи музейбытын кытта ыкса сибээстээх диэн этиэхпин наада. Тоҕо диэтэххэ дьэ бу манна 1937 да сылга ол иннинэ даҕаны Ойуунускай элбэхтик сылдьыбыт сирэ. 37 сыллаахха манна били студеннары кытта көрсөн, оҕолор киниэхэ ааҕаллар, кини буоллаҕына бу манна, по-моему, Македонскайын манна өйүттэн ааҕан биэрэрэ. Бу манна Семен Данилов аллара туран Дубровскайы аахпыта. Итинник биир хаартыскаттан даҕаны киһи наһаа элбэҕи кэпсиэн, үөрэтиэн, кэрэхсиэн сөп. Махтал! Сөп, итмэсиһит мен онноон бабыт. Билигин Егор Петрович Антонов историческай наука кандидатыгар киниэхэ тылы берем. Кини Марьяна Николаевна сама тахсан Гаврил Васильевич Никифоров туһунан. И быйыл эмиэ иммиграция туһунан диэн саха иммигранттарын тустарынан кинигэ аҕаттарбыппыт. Ону мин ити Марьяна Николаевна сэдэхтиэхпин баҕарабын. Докладпын нууччалыы бэлэмнээбитим. Гаврил Васильевич Никифоров в В результате революции 1917 года, гражданской войны и репрессий якутские мигранты уехали либо бежали из мест заключения в такие страны, как Япония, Китай, США, Финляндия, Австралия и другие страны. С 1920 года в стране восходящего солнца действовала система предъявления денег, когда каждый въезжающий на таможне должен был подтвердить наличие у него минимальной для проживания суммы в 1500 иен. Это большая сумма была. И вот наш купец Гаврил Васильевич Никифоров тоже вот не просто туда приехал, а вот финансовый ценз подтвердил пограничникам японским. В 1922 году японцы приняли решение не разрешать русским судам долговременную стоянку в своих морских портах. При этом они ссылались на свои предупреждения, что попытки белогвардейцев противостоять красным закончатся катастрофой. И поэтому русским предлагалось вернуться обратно в Россию. Вот. Ну, японцев, японское правительство в целом не поддерживало белых. Это вот стереотип есть в историографии, в том числе в историографии Якутии в советский период, что якобы правительство Японии поддерживало. Пепеляева, там, белых гвардейцев. На самом деле они каждый раз отказывались в помощи, поддерживали частные японские компании, фирмы. Вот они действительно оказывали помощь. Вначале жители Якутии направились в Японию, так как там продолжало работать посольство Российской империи во главе с Абрикосовым. Не просто там взяли и решили, давайте поедем в Японию, а потому что там генконсульство было Российской империи, вот, которое занималось закупками оружия и снаряжения для адмирала Колчака. А после гражданской войны обустраивала русских иммигрантов, то есть помогала и документами, и финансово, и материально, и морально. Но 1 сентября 1923 года в районе Канто, это индустриальный район, занимающий территорию от Токио до Иокогамы произошло разрушительное землетрясение, унесшее жизнь 250 тысяч японцев. Четверть миллиона японцев вот в одночасье они погибли. Вот. И вот это землетрясение, оно уничтожило столицу и крупнейший порт Японии, Иокогаму, причинив ущерб 55 триллионов иен. Это стало национальным бедствием для Японии. Многие предрекали, что Япония больше никогда не поднимется из руин. Часть радикально настроенных японцев обвинила в поджогах корейцев, и в результате было убито 6600 выходцев из Кореи. Среди погибших оказалось 60 русских эмигрантов. Поэтому российское посольство и Япония спешно собрали средства для скорейшего выезда всех русских иммигрантов, в том числе якутов, из района бедствий в Китай и в Америку. А Соединенные Штаты Америки прислали для этой цели свои корабли. Опасаясь расправы толпы, якутские эмигранты Новгородов, Чебеке Василий Иннокентьевич, Георгий Семенович Ефимов, Петр Дмитриевич Яковлев, Георгий Михайлович Кузьмин, Гаврил Васильевич Никифоров, Монетар. При финансовой поддержке якутского купца Кушнарева Петра Кипсимовича. Вот, несколько лет тому назад вышла интересная монография один из потомков Кушнаревых, Маргарита Кушнарева, доктор исторических наук, она работает в Иркутском государственном университете, выпустила вот очень солидную, пухлую монографию, посвященную вот династии Кушнаревых. Марианна Николаевна, вы читали монографию, вот, очень интересную. Вот. Вот, и якутяне спешно бежали в Китай, в Циндао, оттуда в Дайрен и Харбин. А Константин Васильевич Ксенофонтов, это родной брат Гаврила Васильевича Ксенофонтова, в Северную Америку эмигрировал. Харбин был тогда административным и экономическим центром Маньчжурии и одним из крупнейших мест проживания русской диаспоры. С 1907 по 1920 годы в городе функционировало российское консульство. Вот почему все русские иммигранты, в том числе и якуты, стремились всячески попасть, оказаться в Харбине. С 1924 по 1935 годы здесь размещалось в Харбине советское генеральное консульство. Здесь же располагалась администрация китайской восточной железной дороги, знаменитой КВЖД, представительство российских, а затем советских торговых фирм и хозяйственных организаций. В Харбине сложилась якутская колония в составе купцов Гаврила Васильевича Никифорова, Магнитакова, Петра Кипсимовича Кушнарева, Аверинского, вот, о котором, как всегда, блестящий доклад вот сегодня мы услышали, Ефросиньи Семеновны, вот, бывшего председателя Всеякутского областного народного управления Виалмут Ефимова, учителя Хаютанова, писателя Федора Гаврильева Сольского, офицера Асклифеодота Афанасьевича Рязанского, общественного деятеля Новгородова Черняке и других. С дореволюционного периода в эмигрантской колонии Маньчжурии присутствовал русский уклад жизни в полосе отчуждения КВЖД. Атмосфера российского колониального мира сгладила социокультурный конфликт между беженцами и принимающим китайским обществом. Развитая инфраструктура в полосе отчуждения КВЖД ускорила процесс формирования эмигрантской диаспоры различных национальностей из пределов бывшей Российской империи. В отличие от западных стран, эмигранты в Маньчжурии находили кров, работу, привычный уклад жизни, максимально приближенный к старой дореволюционной России. 30 октября 1920 года МВД Китая издало правила обязательной регистрации эмигрантов в полиции. В марте 1921 года китайское правительство издало указ о порядке регистрации и утвердило правила въезда в Китай из России. В мае 1924 года было подписано советско-китайское соглашение, согласно которому работа на КВЖД предоставлялась только гражданам этих двух стран, то есть Советскому Союзу и Китаю. И вот начиная с 1924 года всех белогвардейцев изгнали вот с работы КВЖД. Но я сам был в Харбине, участвовал там в международной научной конференции, посвященной, первой международной научной конференции, посвященной вот истории русской эмиграции. Вместе с доктором наук, профессором, китайцем, и вот с одним коллегой из Москвы, историком, тоже ученым, мы пытались в три китайских архива проникнуть, вот, но нас туда не впустили по той причине, что между правительством КНР и Российской Федерацией нет договора о допуске российских ученых в китайские архивы. Вот. Такой договор существует между правительством Монголии и Китаем. Вот монгольские ученые имеют доступ, и то не ко всем фондам, частично вот, имеют доступ. Что касается Василия Егоровича, ну, мы с ним общались, он работал у нас в институте гуманитарных исследований. Время он был в Китае неоднократно, но он там нашел только лишь, вот как он сам говорил и как он сам писал в своих трудах, только адреса якутских иммигрантов. Вот эти сами дела он нашел тоже, но не в Китае, вот, а в России, в Хабаровске, вот где хранится архив Брема, бюро по русским иммигрантам. Это архив был создан японскими оккупантами после оккупации Маньчжурии японскими войсками. Гаврил Васильевич Никифоров пытался в Харбине торговать пушниной, но его якутское торговое товарищество обанкротилось, поскольку советско-британская пушная компания Рылов Лесников взяла у него на реализацию крупную партию ценной пушнины, разорилась и не смогла вернуть обещанных дивидендов. Тогда Гаврил Васильевич с семьей переехал в Мукден и занялся торговлей. Но в результате банкротства в 1931 года Русско-Азиатского банка, членом правления которого он состоял, сгорели все его денежные сбережения. После этого он нигде более не работал, занимаясь сдачей в аренду двух своих домов на станции Кокоташи в Дайрене. Человеку физического труда в зарубежье адаптироваться было легче, чем интеллектуалу. Вот эмигрант якут Петр Яковлев сдал этот, на водительские права, вот, в учебном центре получил водительские права для права вождения в Китае автомобиля вместе тоже с выходцем из Мегинского улуса Гавриловым Сольским и Хаютановым. Вот, он организовал перевозку пассажиров на автобусе, купленном Гаврилом Васильевичем Никифоровым. Старшего сына Василия убили в 1919 году в Тобольске. В Советском Союзе остались жена Мария Петровна, дети Аркадий, Иван, Елена и Марьяна Николаевна. В этой своей новой книге обо всем этом очень подробно говорится. С собой в эмиграцию Гаврил Васильевич взял сына Анатолия, который через Сахалин и Японию доехал с отцом до Китая, где овладел китайским и английским языками, женился в 1933 году на Клавдии Максимовне. Ну, вот это личное дело в архиве Брема Хабаровске я видел, вот это дело и Клавдии Максимовны, и Никифорова, который заведовал хозяйственной частью ресторана «Ханза». Детей у них не было, к сожалению. В 1923-26 годах он учился в американской школе Циндао. В 1929-31 годах в первом русском реальном училище, в 1932 году на шоферских курсах. В 1933 году он поступил на работу приказчика в крупнейшую торговую фирму на КВЖД Чурину в Мукден. Вот магазины Чурина, они до сих пор в Харбине сохранились. Вообще Харбин, особенно середина, исторический центр, во многом напоминает русский город. Поэтому там русским белогвардейцам было очень легко адаптироваться по сравнению с иммигрантами, скажем, вот в Америке или в Европе. Вот. Русский иммигрант оказывался вот в Маньчжурии, кусочки Российской империи. Там были все и школы, и магазины, вот, и медицинские пункты, и все там на русском языке. И население там русское было. В 1935-1939 годах он проживал в городе Циндао, где работал в русско-американской молочной фирме Бушнаревых. В 1939-1940 годах работал охранником на вагоностроительном заводе в Дайрене, откуда был уволен с пятью лицами по какому-то недоразумению. Вот так написано вот в архивном деле Хабаровске. Изредка происходили встречи близких родственников с эмигрантами. Так оставшаяся в СССР жена Гаврила Васильевича Мария Петровна с дочерьми Еленой и Ларисой, зятем из Иркутска, приехали в Харбин в 1927 году. Но к этому моменту Гаврил Васильевич уже повторно был женат на русской женщине Надежде Петровне Никифоровой из Вятской губернии. Никифоров предлагал своей семье остаться в Китае, но уязвленная Мария Петровна не согласилась и вернулась в Иркутск к дочери Ларисе. Ее сын Иван, как японский шпион и сын иммигрантов, оказался до 1956 года в ГУЛАГе. 19 февраля, декабря 1928 года был принят циркуляр НКВД о выезде за границу граждан СССР по частным вопросам, согласно которому поездки для свиданий с родственниками были запрещены. То есть вот Мария Петровна, да, буквально за год успела вырваться за, за рубеж, Китай, встретиться с мужем Павловым. Да, вот. А через год вот НКВД уже вынесло специальный постановление и перестали выпускать уже граждан Советского Союза за рубеж. Сам Гаврил Васильевич Никифоров в политических партиях он не состоял. В политическом менталитете русской диаспоры в Китае, особенно первого ее поколения, преобладали монархические настроения. Как форма политического сознания монархизм принимал различные оттенки, от консервативно-реакционного до либерального. Идея гражданского согласия во имя процветания России объединяла сменовеховство и евразийство. Лидер дальневосточных сменовеховцев Устрялов считал гражданское согласие средством мирного преодоления большевизма. А к началу 30-х годов признал социализм перспективным общественным строем. Репрессированные якуты Корнилов, Семен Константинович и Егор Юрьевич Старостины сумели совершить дерзкий побег из Соловецкого концлагеря в Финляндии. Побег был успешно совершен 25 июня, а 5 июля 1931 года беглецы сдались финским властям. Узнав о бедственном положении своих земляков в Финляндии, из Китая Гаврил Васильевич Никифоров, Аскольд Афанасьевич Рязанский оказали им финансовую помощь. Обратились к представителю особого комитета в Гельсингфорсе, Финляндии, Бушу, с просьбой отпустить троих якутских беженцев из этого трудового лагеря, оказать содействие в поиске дешевого жилья и трудоустройстве их на работу. В результате общих усилий якутских иммигрантов с разных континентов были освобождены из лагеря интернированных, и Корнилов стал торговцем коврами и информантом ученого Рамстета. Егор Егорович Старостин кожевенным мастером, Семен Константинович Старостин информантом ученого Бьорна Калиндера. Вот. Вместо Скикила на даче Бьорна Калиндера якуты-эмигранты исполняли якутский таюк, песнопение, играли на варгане, а Семен Старостин камлал в шаманском одеянии. Рамстед был известен своими трудами, посвященными сравнительному анализу тюркских, монгольских, тунгусо-маньчжурских, корейского и японского языков. Неграмотный Семен Старостин, ставивший на протоколах допросов ВГПУ отпечатки пальцев своих рук, научился говорить и писать на трех, а также изъясняться на двух иностранных языках. Малограмотный Корнилов также сумел изучить несколько иностранных языков. Трое якутов, они вступили членами в Угро-финское научное общество Финляндии и были востребованы в нем. То есть они внесли большой вклад в интеллектуальное развитие Европы. Вот в этом архиве на Угро-финского научного общества Финляндии я сам работал. Вот нашел вот эти их записи, от руки, записаны карандашом, ручкой, образцы олонхо, эти, словарь, вот Корнилова, там хранятся они. Но доступ к ним ограничен. И вот с большим трудом нам дали разрешение копировать вот эти тексты, там очень значительные, вот, якутского фольклора и вот эти словари, вот, ну, которые были нами обнаружены в Финляндии. На территории СССР постоянно нелегально забрасывались белые мигранты для развертывания повстанческого движения. Белые мигранты активно участвовали в проведении этой работы на территории СССР. В составе наемников в большинстве своем были люди почти со школьной скамьи, попавшие на фронт Первой мировой войны, а затем в течение долгих лет беспрерывно воевавшие и не знавшие никакого другого дела. Ненависть ко всему большевистскому впитывалась их организмами годами, и от этого яда они уже никогда не смогли освободиться. В 30-е годы после окончания русско-японской школы якутский эмигрант, сын вот, Гаврила Васильевича Анатолий Никифоров, был завербован японской разведкой, прошел специальную подготовку диверсанта-подрывника. Его опознал перешедший на сторону ОГПУ бывший агент японской разведки Ступин, который показал, что обучался с Никифоровым в разведывательной школе города Харбина и готовился для заброски в тыл советских войск. Беженцы боролись за выживание, за обеспечение существования в новых условиях для себя и своих семей. Отодвигалось на задний план продолжение активной политической и вооруженной борьбы против власти, победившей и утверждающейся в России. Борьба становилась уделом рук узкой группы вождей и их немногочисленных сподвижников. Ну и заканчивая свое выступление, я хочу сделать выводы, что большинство якутских иммигрантов, как составная часть российской, русской зарубежной колонии, не занималась политической деятельностью, поскольку вынуждена была бороться за выживание и адаптацию в инокультурной и чуждой цивилизационной среде. Организация экспедиционных походов, засылка диверсантов, организация антисоветских заговоров, заговоров и решающая роль иностранных держав по существу превратили российскую иммиграцию в инструмент политических игр страны восходящего солнца. Однако продолжавшаяся десятилетиями политическая борьба иммиграции осталась безрезультатной. Иностранные разведслужбы не смогли существенно повлиять на эту ситуацию, вот, дестабилизировать в какой-то мере ситуацию в Советском Союзе. Формальная организация якутов, зарегистрированных уставом и членством, отсутствовала, но можно говорить о едином и в мировом масштабе коммуникативном сообществе якутов-иммигрантов с единым организационным, идейным, национальным, финансовым началом. В этом и заключалось отличие якутской малочисленной неформальной диаспоры зарубежья от других национальных колоний. Якутяне активно оказывали друг другу финансовую и моральную поддержку. Кроме того, наблюдались отдельные посещения иммигрантов родственниками из Якутии. В цивилизационно чуждых странах адаптация даже богатых якутов имела огромные сложности из-за финансового краха. В условиях острой конкуренции на рынке труда в чужих странах беглецам пришлось все начинать с нуля, с малооплачиваемого физического труда, упорного изучения иностранных языков. Характерным также стала высокая степень мобильности, когда в поисках лучшей доли мигранты вынуждены были часто менять места работы и проживания, обучаться и осваивать новые специальности в учебных заведениях. Ну, еще у меня такая ремарка будет по сегодняшнему выступлению. Тут уже говорили, что вот информация о электричестве, да, о том, что вот и Барашков, и Никифоров были прогрессивными людьми в своих улусах. Вот даже не только в домах, но и в своих хотонах проводили электричество. Об этом было написано и опубликовано в далеком еще 1956 году в монографии доктора исторических наук Георгия Прокопьевича Башарина. Он это не скрывал, опубликовал в 1956 году. А вот первая монография, посвященная вот электрификации Якутии, была, автором был ученик Башарина Николай Антонович Гоголев, он впоследствии был деканом исторического факультета. Вот. Там тоже вот написано, вот как электричество, истоки развития вот электроэнергетики началось в дореволюционный период. Приведены данные, есть там фотографии, пожалуйста. В 1971 году вышла его монография, конечно, она сейчас забыта, но если вы откроете, в библиотеке она имеется, в советский период вышла большим тиражом, там все, вся информация имеется. А первой электрической станции в городе Якутске, открытой вот в начале века, там все есть. Благодарю за внимание. Историческай источниктарга олоҕуран маннык кэпсиирэ үчүгэй. Инникитин даҕаны биһиги Егор Петрович өссө ыҥырар буолуохпут. Курук да кыттар. Кыттар даҕаны биһиэхэ. Билигин булларына биһиэхэ биһи тылы биэрэбит Николай Егорович Мохоровка Урсунга. Онно онно таас. Доҕотторбол Платон Алексеевич Союзскай аатынан музейга бүгүн манньыттаах буолан туһунан кэпсэтэ олоробут үөрсэ буолбатах. Ити манна үрдээх элбэхтик ахсалынна. Манньыттаах уола биһиги Ойуунскайбытын, биһиги Аммосовпутун, Ситэн Бараховы үөрэнэллэригэр истипиэндийэнэн көмөлөспүт иһин киһи буолар. Ол туһунан этилиннэ уонна кини тол туоха нэһилиэгэр туттарбыт оскуолатыгар аҕабас ол төрүттээх уустаах эрэ дьоннор буолбаккалар, дьадаҥылар дьадаҥы оҕолорун пансиоҥҥа олордон үөрэппитэ диэн этэллэр. Онон буоллаҕына кини кырдьык даҕаны прогрессивнай өйдөөх-санаалаах киһи буолара уонна кини аата ааттанара хайаан да наадалаах. Ону да ситиспит биһи доҕорбут, табаарыспыт кэнники саха норуотунан суруйааччыта буолбут Василий Егорович Васильев Харысхал буолар. Кини да аата бэйэтин курдук Харысхал диэн киһи аҕатын суоҕун тапталаатын ылан ааттаммыта. Кини бастакы псевдонима Амгинскай диэн этэ. Ону биһи бары даҕаны уонна саха дьоно үксүлэрэ даҕаны эппиттэрэ Амма Аччыгыйа диэн Амма өрүһүн төһө даҕаны Амма өрүһүн орто сүүрэр төрөөбүтүн иһин Николай Иванович Мординов Амма Аччыгыйа Аччыгыйа эрэ диэн Амма Аччыгыйа диэн ааттаммыта ээ Мамдинскай диэн буоллахына улаата Амма улахана буоллаҕым диэтиибиттэн олортон кэнники туохтан кыйтаран кини аҕатын ол таптал аатын ылан Харысхал диэн ааттаммыта уонна ол Харысхал диэн аата буолан эмиэ түбэһиэхчэ буолбатах эбит Кини бу чахчы даҕаны саха бастакы интеллигеннэрин, революционнай интеллигеннэрин да харысхал буолбут, харааласпыт дьоннортон биир бастакылара уонна чаҕылхайдара диэн этиэххэ сөп. Ол иһигэр бу манньыаттаах буолан эмиэ кини үөрэтэн бу биһиги театрбытыгар Ойуунскай аатынан театрга туруорбута. Бу баар курдук ити биһиэхэ кэлэн барбыт бүгүн Анатолий Павлович манньыаттаах буолан оонньообута үрдээх үчүгэй этэ. Бу норуот өйүгэр санаатыгар чахчы даҕаны биһи билбэт дьоннорбут диэн үрдээх элбэхтэр эбит ол иһигэр манньыаттаах уола урут аата да ахтыллыбат. Тоҕо диэтэххэ киниттэн Юна Хачадан интеллигеннэргэ көмөлөспүт диэн буолар этэ. Урут кини гынан кини аата ааттанара даҕаны табыллыбат курдук кэмнэрдээх этэ. Онон ити Харысхал пьесатыгар хайаан да эргиллиэм диэн ити бэйэтэ ити манньыатта бэйэтин тылын эппит. Дойдутуттан арахсаары туран кини эппит эппит үһү. Бу хайаан даҕаны даҕаны эргиллиэҕин дойдубар Ол онон пьесатын ааттаан, кырдьык даҕаны бу бу күннэргэ, бу бу сылларга биһиэхэ Манньыаттаах аата эргиллэн кэллэ. Сээтэ суоҕун иһин кини дьыалата, кини оҥорбут, олорбут олоҕо, кини бу биһиги дойдубут Саха сирэ сайдарын дьолун үлэлээбит-хамнаабыт үтүө баҕата санаата бүтүннүүтэ хайдах эрэ тордуохтаата олоххо киирдэ уонна туох диэххэ сөп. Оттон үрдээх үчүгэй бу саха норуота аҕыйах ахсааннаах норуот, онтон чахчы да чаҕылхай дьоннор ити улахан атыыһыттар урут били кылаассабай туохтан сыһыаннаһыы буоллаҕа дии. Иннэ гынан кылаассабай буолла да ол ити Егор Петрович эппитигэр дылы оччолорго туох буолар атыыһыт буолла даҕаны туох утары бу баай баай баайдар туохтарыгар киирэр диэн ол араарбакка эрэ ким араас атыыһыттар элбэхтэр ол уонна биһи дьоннорбут бу манньыаттаах уола улахан победитель улахан суох уонна буолан ити ким Кирбашаткины эмиэ Өймөкөөн киһитин эмиэ ааттыыбыт ити элбэх дьоннор бу норуоттарга эмиэ үрдээҕин туһалаабыттар мин ити туохха икки сыспалааһын дьоммун улахан кыраайы үөрэтээччи учууталым Василий Лукич Янкин керамическай куруһуок кэмҥэ кыттым онно ол Василий Лукич биһигини оччолорго сабыс-саҥа дьэ үөрэнэр дьоннору оччолорго аппараат эбит да диэн хоккейщик суох сымыйанан аппараатын Бу Дьокуускайга турбут бастакы электростанция туоҕун боруотатыгар буруллан турар этэ. Тыһыынча 910 сыл. Бу Дьокуускай электростанцията. Иннэ гынан ол ону ханна баар буолуохтаах ол хаартыска онтун онтун билигин булбакка кыайан сүрдээх элбэх баар. Ол 62, 63 сыллардаах түһэрбит буолуохтаах. Ол ону ол туох бүтээх кэнэкэҥэ төрөтөр билэйдиибин. Онон Тимофеевна бүгүн бу Марианна Николаевна тэрийбит бу тэрээһинигэр уонна бу биһиги доҕорбут аны икки хонугунан 71 сылын туолар Василий Егорович Васильев Харысхал. Бу туох сааһы туолуохтаах, онно хомуйар айан кини тиийбэтэ, кини өттөн эрэ өттөн сааһын эрэ буолан баран орто дойдуттан бараахтаата. Мин сүрдээх үчүгэй табаарыһым университекка билсии үөрэниэхпититтэн билсэбит уонна ити Андрей Саввич Николай Лугинов Далан ыйын буолан биһи туох хайдах эрэ уонна уонна атын Дьокуускайга ол онтон бары тахсан кэлбит дьоммут. Онно сааһынан хаамыы эдэрбит баһылай этэ. Кыра уолбут диэн ааттыыбыт. Ол баһылай хайдах курдук ити бүтүн республика биллэр көстөр киһи буолан саха норуота суруйааччы аатын ылбытыттан биһиги ол түмсүүлэртэн тахсар дьоннортон түөрт биэс народнай суруйааччылар тахсыбыттар ол түмсүүгэ дьоннортон. Уонна улахан наука доктора Добрый Васильева тахсыбыта. Ол курдук онну санатыһар бу бүгүн күн буолбутугар мин кэлэн кыттарым саамай сиэрдээх киһинибин тоҕо диэтэххэ ол Баһылай аатын ааттатарга уонна кини бара хамсааһынын барытын билээхтиир буоларын быһыытынан бу кинигэтин тутан олоробун ааппыт кэм ааттыктарынан бу дьиҥинэн бастакы кинигэтэ кини маны кырата буоллаҕына үс кинигэ оҥоруохтааҕа. Онтон бу бастакытын тутан олоробун бу манна бу биир сүрүн герой быһыытынан бу кинигэҕэ ким манньыаттаах буолаҕын. Онон кини уонна манньыаттаах буола туһунан суруйбут пьесата аны урут уостулар этэ. Пьеса диэн драматург диэн муода. Кинигэнэн кинилэр тохтооботтор. Туохха театрга туруорулунна да онтон кинигэ курдук сыаналанар. Ону Союзтан ноҕор киирээбитин битигэр, оннооҕор норуотун суруйааччы буолаарга битигэр кинигэтэ уох киһи диэннэр кинини этээччилэр баһылайы. Ону дьэ кэнники бу олох өлүөн иннинэ ол пьесаларын таһааттарбыта, онтон бу хамырдыктан бэлэмнээн баран, хомуйуох иһин бэйэтэ манны таһаарбата кыайан дьоннор хомуйан олордулар. Онон бу кинигэ иһин күн сирин көрдөрдөҕө. Онон бу хайдах эрэ бу ким манньыаттаах уолун Үйэтитиигэ бастакы хардыыны уонна үрдээх үчүгэй хардыыны оҥорбутун иһин Баһылай Харысхал аатыгар сүгүрүйэбит. Кырдьыктаҕына эппиппитин курдук төрөөбүт күннэрэ олох хэтинни алта күнэ Баһылай Харысхал бит. Онтон Гаврил Васильевич хэтинни хэттэ күнэ. Баҕара дьиктибайдык өттөөккө түбэһэн хаалбыттар эбит. Өттөөк бырааһынньык. Билигин туох Марианна Николаевнаҕа тылы биэрэбит, дьэ кини түмүктүүр уонна Чэбээтин санаатын истиэххэйин. Ой, Ну, я немножечко скажу о, значит, почему выезжали дочь Лариса, значит, к отцу Гаврилу Васильевичу, и потом Мария Павловна. По семейным спискам 1926-28 годов вдруг я увидела, что в семье среднего сына Ивана записаны сам Гаврил Васильевич, его, значит, увезенный сын, самый младший Анатолий, и внуки, которых не было, конечно, рядом. Один был в Москве от старшего, значит, Василия Сергей и от Надежды, значит, Кузьмин Виктор. Почему они были записаны вдруг по семейном списке 26-28 годов, и в это же время выезжает Лариса, и выезжает потом в 27 году сама Мария Павловна с дочерью Еленой. Скорее всего, конечно, раз Гаврил Васильевич в 23 году, когда его приглашали обратно работать в Россию, он отказался, значит, попытались через семью его пригласить обратно. Вот, видимо, были такие задумки. Ну, сегодня я хочу сказать еще немного, как бы сказать, обелить самого младшего сына Анатолия, потому что, значит, было написано еще при советской власти о том, что Анатолий учился в разведшколе, и эти сведения были взяты у человека, который был арестован органами НКВД. Понятное дело, что это не просто так. Значит, как добивались сведения попавших в НКВД, всем это дело понятно. Потому что нету ни одного документа, и сам мой брат, дальний родственник, Харысхал, говорил об этом, что Анатолий писал всего-навсего огромную, значит, заполнял анкету, когда устраивался на работу в Манчжурии и, значит, заполнял эти анкеты. И эти анкеты вот пошли вот в такое дело, что, дескать, он там учился в американской школе. Он в это время, Анатолий, если по жизни даже посмотреть, он женился в 1933 году. Потом совсем по последним сведениям, где, кого и как были добыты эти сведения, но Василий Егорович устно нам рассказал с моей племянницей, которая живет в Австралии, она приезжала сюда, а Харысхал, значит, вместе с Сидоровым Олегом Гавриловичем должны были выехать на поиски документов Рязанского в Австралию. Значит, встречались с моей племянницей, которая сюда приезжала на всех из Австралии, Сиднея. Говорил он о том, что на этой встрече, о том, что у Василия и Клавдия был сын, которого звали Василий Базилио. Мы спросили, а чё, почему Базилио-то? Он сказал, что этот Базилио проживает, то есть уехал в свое время в Австралию, ой, в Аргентину. Поэтому, значит, Мария Ковнер, наша племянница, стала искать, получила такое задание в Австралию, значит, этого сына Анатолия Базилио. И выяснила, но смогла она только выяснить то, что есть там сообщество, которое называется Никифоровым. Но это достаточно закрытое сообщество, поэтому она не смогла попасть. Мы надеемся, что поиски будут продолжаться. И потом по сведениям тоже устным, Василий Егорович сказал о том, что Анатолий, похоронив отца, умер, скончался в 65 году. Значит, получается тогда, что 64 год. Поэтому, конечно, исследователям, историкам следует это дело выяснить. Ну, со временем, наверное, все когда-то откроются архивы, и все же выплывет правда, действительно ли Гаврил Васильевич дожил до своих 93 лет. Ну, вот так вот немножечко. И еще хотелось бы сказать о том, что мы добиваемся, чтобы не перемещали со своего места усадьбу-дачу, которая сохранилась, находится на Сергеляском шоссе 5 километр, номер 14, является нынче детским садом, Якутяночка, летним детским садом, чтобы оно осталось на своем историческом месте. Потому что выяснилось, что под этим усадьбой дачей находится двухэтажный подвал, вырытый в вечной мерзлоте. И понятное дело, что там хранилось не только товары, но и пушнина Гаврила Васильевича. Мы знаем, конечно, чтобы оно сохранилось. И в конце концов же это ученые говорят о том, что это последнее здание тех времен. Почему бы не сделать на этой территории, скажем, туристический комплекс с названием «Купцы Якутии» или «Предприниматели Якутии». Далее. Седьмая школа, родительский комитет, инициативная группа созданная. Они со стороны улицы Курашова, там, где, значит, убрали старенький деревянный дом, инициировали создать там сквер меценатства. Когда-то в год меценатства сама мэрия инициировала постройку сквера меценатства, но по Дзержинской улице. Этого, конечно, не осуществилось. И вот уже третий год добиваемся того, чтобы создать вот этот сквер меценатства по улице Курашова возле седьмой школы. Почему возле седьмой? Потому что это первоначально была деревянная школа-пансион, построенная Гаврилом Васильевичем вот на этом месте. Но пока, конечно, и этот сквер у нас не построен. Но очень надеемся, что появится сквер меценатства, поскольку будет не только Гаврил Васильевич оценен, вспомнен, да? Но там могут появиться и портреты, и сведения о других меценатах нашей огромной республики. Спасибо за внимание. Ити эппитиҥ барыта олоххо киирэрэ эбитэ буолла. Дьокуускай куоракка кими ханаллаах биир памятник сквер ду баар буолар ини диэн түмүктүөххэ бу төгүрүк остуол түмүгүнэн уонна маннык олох кылгастык баһаалыста этээччи бэйэтин санаатын этээри гынар Семен Петрович Барашков эмиэ хаан аймаҕа Дело все в том, что историческую ношу, то есть свою историческую миссию развития республики. Например, он развивал торговлю почти. Вот мой дядя, значит, он, Семен Петрович, он развивал сельское хозяйство, и в то же время он занимался, ну, продажей, распространением товаров первой необходимости, особенно по сельскому хозяйству. В общем, так получилось, что я родилась в городе Волгане, там мой жил отец Владимир Петрович Барашков, и там жила Барашкова Анна Семеновна, дочка Семена Петровича Барашкова. Когда их всех репрессировали, ну, такое время было, расстреляли Семена Петровича, потом семью его, значит, жену его, Софью Николаевну, отправили. Когда она участвовала в ксенофонтовских там этих восстаниях, ее отправили в Соловки. Об этом было где-то написано, что она умерла в Соловках. Значит, у Семена Петровича было две дочери. Значит, старшая дочка Анна Семеновна, тетя Нюта, которая жила в Алдане, которая меня воспитывала. И вот мои воспоминания, они остаются, конечно, очень интересные, потому что сейчас с возрастом начинаешь вспоминать, как все выходит там, вся наша жизнь. Очень Алданский период жизни дочери Семена Петровича Барашкова не освещен. Но я хочу сказать, что история все время соприкасается. Значит, в 1964 году меня первый раз оттуда, с Алдана, привезли в Якутск. Это раз. Я помню хорошо магазин на Мехтах, вот тут на углу. Там были такие широкие подоконники. Меня посадили, сказали, сиди, жди. Я сидела на этих подоконниках. В эту сторону были колбасы, в эту был хлеб. Потом ходили мы в детский мир на углу, где сейчас это называется. Мне там купили куклу. Купили куклу, я такая счастливая ушла. И когда мы ходили в этот магазин, где детский мир продавал, значит, покупали мне куклу, тетя Нюта, Анна Семеновна, она мне сказала, вот смотри, какой магазин у твоего дяди был, дядя твой тут торговал. Потом мы поехали как-то через 2 дня поехали на улицу Батрацкая, я вот не знаю, не помню. Но помню, там магазин такой был, и сбоку у него была такая лесенка, и на этой голубой, как такой красочкой нарисовано, мне где-то лет 9-10, и туда ездили, покупали хозтовары. И потом, когда мы сидели, чай пили, она говорила, вот магазин на Батрацком, это магазин твоего дяди. Это было мне 9-8 лет. Значит. А я еще подумала, зачем мы ходим в какие-то магазины, когда кругом все советские магазины? Почему такие магазины? Это, значит, у меня с детства запало. Потом я что хочу сказать, живя в Алдане, вот по всем вот этим всем собираю, вот даже фотокарточку Захарова, которую показывали, с комода, который. И он часто приезжал к Анне Семеновне. Я вот его помню, жену, его дочку помню. Значит, и вот они там, как бы, знаете, собирали. Собиралась, как бы, якутская компания. В Алдане там все были разные, все, значит, репрессированные, все такие. Но вот, а мы собирались в компании. Вот какие-то большие праздники мы там собирались. Вот помню, была свадьба Льва Сергеевича, это вот Анны Семеновны, старшего сына, да? То вот там как раз Захаров был, значит, его жена была, потом еще, и там еще много такие люди были. И вот тут я потом прочитаю, конечно. Виталий! Тамовского вот этого, вот этого сына, который это, Виктора Николаевича, да? Вот, вот лицом вот это просто вот на одного мужчину напоминает. Это было, значит, так, я 56-го года рождения, значит, где-то в 60 каких-то там, вот, или я путаю, или там эти Веревкины были, или что-то, тут фотокарточка прибежали, да? Я вот эту одну бабушку вроде как бы глазами как-то она мне знакомая кажется, да? То есть все якуты, которые вот так вот общались, вот это вот, кругу Анны Семеновны, я думаю, что они имели отношение. Она знала, кого к себе приглашать, кого к себе звать. Вот. И вот, значит, ну вот тут правильно сказали, Семен Петрович раньше установил электричество в своем хозяйстве. Мы по этому поводу с Полиной Ивановной Барашковой, с моей теткой, ходили, они не признают. Сказали, нет, вот электричество в Якутии, это кварт. Все, и на этом, значит, я говорю, ну, есть такие сведения, нет, они сказали, правда, что локомобиль только это они привезли, поставили, но мы искали локомобиль именно Семена Петровича Барашкова, который был привезен самый первый в Якутии в 2012 году. Его, конечно, нет, его в 60-х годах разобрали в. Но после этого вот такими локомобилей в Якутии привезенных было очень много. Потому что совхозы там убивали коров, привозили и электричество проводили. Я вот что хочу сказать. Было такое время, когда все прогрессивные люди, меценаты и все, они друг с другом имели контакт. Вот Марьяна Николаевна вышла на мою тетю Полину Ивановну. Вот она меня заставила сегодня прийти. Я этой областью мало занимаюсь, но в последнее время, так сказать, с возрастом хочется что-то узнать. Значит, вот, ну, мы лет шесть назад написали книгу о потомках Семена Петровича Барашкова. Ну, не, не об одном, а именно о роде Барашковых, вот тут вот, которые остались тут вот, в Красном Ручье, в Беларуси, и тут, и, значит, тут мы, которые приехали с этих, оттуда, куда сослали. Вот. И получается, что мы только на первом этапе, а Марьяна Николаевна, она уже пошла глубже, второй этап у нее, она устанавливает исторические связи купца и прочее, прочее. В общем, вот эти все люди, которые были перед революцией, которые мечтали сделать Якутию очень хорошей, чтобы она хорошо жила, и была в составе России, так скажем, там то, что пишут всякие вот такие японские вещи, это все это ерунда, конечно. Дело все в том, что очень хорошее начинание у Марии Николаевны. Я прямо с большим удовольствием тут загорелась тоже. Мне тоже захотелось узнать, какие были у него связи у Семена Петровича. Я думаю, он не только занимался сельским хозяйством, да, а он еще занимался ростовщичеством. Он привозил товары и продавал здесь. И вот эти магазины его здесь, и там дом его, который снесли, университетский там это все. Это все говорит о том, что он мог быть в отношениях, в торговых отношениях с Мамонтовым. Я думаю, что они друг друга поддерживали. Вот тут Марианна Николаевна отправила записку о том, что это как при строительстве школы седьмой принимал участие Семен Петрович Барашков. Наверное, что-то он там давал. Потом, значит, прислала Марьяна Николаевна, вот она занимается этим делом, по архиву ходит, тоже прислали о том, что Семен Петрович 400 рублей, да, 400 рублей вложил в строительство это, библиотеки Пушкина. Вот тоже очень приятно такие новости слышать, что твой предок, который, то есть предок, ну, так скажем, общий, занимался благотворительностью, не, не только этим, он еще занимался развитием сельского хозяйства. Семен Петрович Барашков является фермером американского типа. Короче, хотел, чтобы якутское население жило хорошо и богато. И ну, все имущество его после расстрела раскидали. Это имущество, я выяснила, что часть имущества перевезли в селекционную станцию, и дома, и мебель, и прочее. А локомобиль, это Барашкова, которого он привез сюда, перевели в Нанце. И вот это путешествие, мы тут с одной, значит, журналисткой, которая работает в системе энергосбережения, съездили с Надеждой Романовной и выяснили, как, как локомобиль работал в Нанском улусе. То есть мы сами уже приступаем к исследованиям. Я хотела бы выразить большую благодарность музею, значит, Марьяне Николаевне, что вот такие альбомы она очень хорошие выпускает. И все вот эти фотокарточки, к сожалению, у нас от Семена Петровича ничего не осталось, потому что было время тяжелое, все боялись, все, что было, все уничтожено, ничего не осталось, поэтому и внуки, и правнуки живут в Албании, всего две правнучки, все. И больше так таковых это. Мы просто двоюродные, дети, значит, брата. Тоже мой дедушка Петр Семенович Барашков тоже кулак. 10 лет тюрьмы, 9 лет поселения. В 30-м году его посадили, в 51-м он вернулся в Якутск. Вот так вот. Ну вот, хорошо, что музей занимается, он раскрывает вот эти этапы деятельности. Вот, в общем, мне очень приятно, что я сегодня пришла, послушала очень умных людей. И мы, это, Марьяна Николаевна, большую работу делаете, делаете для будущего поколения. Все, спасибо. Махтанабыт Наталья Владимировнаҕа, биологическая наука доктора. Вот, еще момент. На следующий год исполняется 150 лет Семену Петровичу Барашкову. Мы там мероприятие заложили, вот также выходили на Макарова, чтобы они выкупили дом. Единственный дом, в который работал этот Кулаковский, так, Алексей там, и жил в этом доме Барашков, чтобы этот дом выкупили и перевезли вместо Булус, где их Булус, кладовая, и этот, Красный ручей, чтобы сделать там, вот правильно вот сказали, надо усадьбу делать. У них были у всех усадьбы. Вот если бы эту усадьбу восстановить Семен Петровича, с этой мельницей, с этим вот этим, все, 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 я бы не знаю, что можно было туристические тропы организовывать и детей воспитывать во школьников. Селекционом все сохранилось. Все сгорело. Вот Стол, так. стол не успела Хотя бы у забрать. старых работников фотографии. Икки дьоннор аймактара, аймак сыдаатара бэйэлэрэ көрүстүлэр, уонна салгыы О том, что вот сын вот этот вот Иван жил и работал в Томмоте, надо было бы, конечно, там вот этот афганский этап, вот этот надо было бы исследовать его хорошенько, потому что район такой тяжелый был. А, тогда у меня тоже есть вопрос. Марьяна Николаевна, эти ким маны Баһылай баар дии, Васильев который. Он же Алдан дии? Нет. Вот, только комиссия. Томот, Томот. Вот не знаю, где они работали. Вот и будет. Эти меня Петкием Слепцов в 24 году как раз Баһылай Александров, Александров, господи. Ага, Василий Петрович. Он на приехал один. Алданский музей сгорел, поэтому они все вот такие моменты собирают. Да, у меня Харитонова, например, взяли. Пери барыта холбонон инник барара чинчийлере өссө да иннибитигэр эбит барыбытыгар. Онтон буланы билигин бу биһиэхэ хэлээппэлээх оҕо бар. Барыҥыттан баһа олорор. Дьэ бу маны истиэхэйин эрэ эмиэ мээнэҕэ кэлбэтэҕэ буолан. Ол иһин биһиги бу нэдиэлэҕэ Пантелеймон Пантелеймонович кэлбиттин кинилиин бииргэ бу исторический буолбат кандидата Пантелеймонович Петровтун эмиэ манныктаах маннык оҕолорго ыччаттарга уопсайынан киэҥ араҥаҕа диэммит билиһиннэрэн биэрии устубут. Ону булан бу оҕо манна бииргэ миигин кытта ону барытын истэр, көрөр, ону булан биһиги ити манньыктаах вице-премьер хасыыбыт буолбат Альбомҥа баар дии. Ол буолана бу хайыахтаах бэйэтэ сэргии сэҥээрэр, бэйэтэ маннык тапнан кэмэрэн анаан бу каникул буолбутугар кэлэн ити даачана мин сылдьан маттык көрдө иһиттэ сонно арон матта бу бу маннык тэрээһин бу маннык ыччат дьоҥҥо оҕолорго кинилэр салгыы бу баттын үөрэтэллэригэр, чинчийэллэригэр уонна туох олоҕу кинилэргэ анаан диэн. Онон буоллаҕына сүөкэрээһин буолбутугар махтанабыт, уонна кэлбит дьоҥҥо сэтиэҕинэн махтанабыт. Уонна бу ситимҥэ аҕыс күнүгэр эмиэ саха телевидение компания телевидение телевидениетигэр буоллаҕына эмиэ ити кэпсиэҕэ ити сайыҥҥы даача диэн сэргэлээх шоссетын рестораныгар 14 минута дьиэтигэр аадырыспытыгар дьиэ даача дойдутун кэпсиэҕэ. Ийэ ону баран көрбүппүт диэн Оттон ону билэр, билбитэ, уонна онтон аан бастаан көрөн истэн ыччат дьон ылымматыллар салгыы чинчийэ дебүтэ улахан сүдү туу эбит, наһаа үчүгэй чинчийбит, наһаа үчүгэй эбит. Кэбиттии баран Бу телевидениеҕа тахсар. Телевидениеҕа ситимҥэ тахсар. Быйыл ситимҥэ уон ситимҥэ иккис күнүгэр кини сүүрдүөн саатыр ситимҥэ ахсыс күнүгэр көрүстү. Уонна ситимҥэ алтыс күнүгэр билбитэ Мин бэйэм Онно салгыы чинчийэппит, үөрэнэппит, наһаа интэриэһинэй. Маннык билим аан дойду таһымнаах хахана киһи баара, маннык профессиональнай өйдөөх киһи баара. Бу маннык ыччат дьоҥҥо салгыы олороллор, таһымҥа тахсаллар. Дьэ бу манан биһи түмүктээн тураммыт. Биһи Марианна Николаевнаҕа махтанабыт. Бу альбом кинигэн салгыы өссө кэҥээтин материала чахчы бу архыып материалларыгар олоҕуран барыта ахтыыларга олоҕуран элбэҕи ааҕан Баһылай Харысхал үлэтэ-хамнаһа эмиэ этиллибитэ хайаан даҕаны этиллэр эбит маннык түгэннэргэ тоҕо диэтэххинэ кини Кини үлэтигэр олоҕуран диэн буолар буоллаҕа дии. Элбэх архыыптары хаһан баран омук дойдутугар сылдьан Кытайга баран барытын наһаа үчүгэйдик ити кинигэтигэр суруйбут олох наһаа үтүөкэн дьыаланы оҥорон хааларбыт эбит бу барыбыт туспутугар саха норуотун туһугар. Марианна Николаевна эйиэхэ биһи истиҥник махтанабыт. Онуттан бу Семен Петрович Барашков ити сыдьаана эмиэ кэллэ. Инньэ гынан маннык биһи музейбытыгар эйгэ үөскээһинин тэрийдибит эмиэ бу күн. Төгүрүк остуолбут инньэ гынан сыалын-соругун ситтэ диэхпитин сөп да? Олоҕун-дьаһаҕын, ханан сылдьыбытын, туох үтүөкэн дьыалалары хаалларбытын, салгы туох былааннар буолаллара барыта этилиннэ диэхпитин сөп. Инньэ гынан барыгытыгар манна кыттыбыт дьоҥҥо үтүө доруобуйаны, баҕа санааҕыт барыта туоллун, маннык улуган дьоммут суолун-ииһин, хардыытын барытын өйбүтүгэр, эппитэр-хааммытыгар иҥэриниэххэйиҥ, салгыы маннык баран иһиэххэйиҥ диэн туран, бу биһи Николай Алексеевич Лугиновпыт кинигэлэрин бэлэхтиибит. Кини эмиэ математик идэлээх буолан баран, норуот суруйааччы биһи уобунай бу биһи это сахамыт биллэр киһибит, уонна эйиэхин эйин араҥаччылаатын, харыстаатын диэн бу сахабыт маһынан эмиэ талар сылгыны бэлэхтиибит харысхал Манан биһи түмүктүүбүт. Уонна уопсай хаартыскаҕа түһэбит.